O lo ua tufala le tupetoa, wa ifofo iti asa i urupanga i peo upu i toa. Tongi alulunga matauti a ngā tupu mai e o le atunuu, wa lilingo le tai o alo, wa papau le tai o atua, ai longo le tai o tingilau, wa maali e toa, wa malo tau, e peo le fetalainga i le tuala taua, awa wa longo le tuli le tata, wa longo le nai e tea, longo fo i le nai ama, wa matangisa ua o le alofo le tapa au le langi, e pei o le nei aso, au fea ngai ai le mamalo le atunu uma le whaasifonga i le atua, se ito mai wanga o whaamanuianga mai le langi, e lima taita ina i le sabali ngā Samoa i le nei vai aso, le aso salo na tolu se te maso se fulu ma le valu, lua afe lua lua, talofa, lava. Mo te Samoa vi ingo le atua mana unanga masani, tu sa o atu pedu wioli sini au se talia. Va alua ma le kofa mo i wa wha tesi ma le tolu. Valu tesi ma le o. Lea waunanga ro tautua ina si o tātou tofio Samoa. Fitu aso le vai aso lua se fulu whai tu la. Te mai moa mai ai talo meo tupu le a tupu tau tupu mai Samoa. A vi ingo le atua so i fua i pio na langina le telo au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. E whata alo whatua i au na tofia le atua i so se whata tapuai. La wafionga pātele mākosi, Hazelman, pātele ma pātele, pa io le tu ai ngā sā o malava. Whata alo whai la wafionga tamai taisa, sista akenese, whaleono ai meise le mawalungo le ekalesia katoliko. Whata alo whai whawhia ngai ngol Mount Samoa vi ingo le atua, sunga ya Reverend e sau vi ana, le ana ma le whale tua ia upurasi, la wafionga le seo le ekalesia metitisi, la usunga le tausimatanga luenga a Liverpool, Reverend Whangoto malatai ma le president o le auso, sunga i tausimatanga luenga ma whale tua, mai se le mawalunga le ekalesia metitisi. Whaatalo whai le sunga le toia ina, taitai o le ekalesia metitisi Samoa so o whaatasi, Reverend Sione Tauliota ma le mawalunga le ekalesia metitisi, Samoa so whaatasi. Reverend Whaumumu Poleka ma le whaletua i anatia. Whaatalo whaito ino le ekalesia e whakasa ma o lātou whaletua. Whaatalo whai lau sunga i le whaafea ngainga. Reverend Awatama te whae ono ma le whaletua i a Katenari. Sunga i whaafea ngainga ma whaletua. Mai se le mawalunga le ekalesia e whakasa. Whaatalo whai sunga i le whaafea ngainga i a tele. Sunga i le toia ina. Ngainga ia tele, Reverend tele, ma le whaletua ia mātau aina tausanga. Ma alo le soifua manuie au nam whaletua le ekalesia AOG i le itu pālangi ma le itu Samoa. Me se le mahulungo le ekalesia. Whatalo whātu i lausunga pasta visita whelava i Amosa ma le whaletua ia vai. Whatalo whafoi i le toe ino le ekalesia Samaria ngalilei. Pasta matai amika matai a malfaletua ia Victoria. Pasta tauloli malfaletua ia Alieta le kalesia AOG. Pasta sangale tuila epa malfaletua ia Whai Upu o le kalesia AOG. Pasta faatili Samoa malfaletua. Pasta ia Feta Sekali malfaletua ia Susana o le AOG. Fatalo fa ile kalesia sofitu ile tupalangi Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Pasta ainu mulianga avi isama inaya ma le whaletua ia Saipeti. Le kalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa ia o aso ngatai mo le maua Iova. Kalesia so whaatasi kanana fou. Wa uma e kalesia o ala tua le tapua i ngā Samoa i le atua. Ngā whaaloalo e whaafeiloa i mo o tau. Whatalo whalisafa inga tamama tina malolo man malo. Reverend Tavita Roma ma le whaletua ia Tailua Roma. Reverend Sava Iloto ma le whaletua ia Peri Seloto. Tina malolo ia Pevita Otua. Ma ua se aso whaumui longo tae au muripola. Whale o manu Sava Inaya malo le soifua manuia. Whatalo whale au sinasino le atunu. Malo le soifua ono sa i le soifua matua o lo iai o tau. Whaatai la tau tāpua inga mamalu. E umanuia ai whaiva o Samoa ia so uma. Whatalo whai o lo maftia pia i ngasi o le tino.
tau mia pea i le whalaefu ma le apulpulsio tō whanga, vea ia musika o nei ana ata sfafia loto, ave e te ai nisiti ngā o le tino ia te o tō uma. Whaatalofa i so tātou atunu upele o Samoa, lo iai a inga uo mai masani, la ua fionga lea o mamalu o so tātou malo, la ua fionga tui ma lea li whano va le toa so ala wile lua, ma lo masiofo. Whaatalofa i pa ia o a inga matama o tama ma a inga, so ngā pule mtumua i tu au ma la tau a inga li tai ma le va au fonti, tapua inga so tātou motu mai sai a sua ma le vai whanua, fō ma ai tūlangi sa ole misale au mua ma le lau niun sa e lua, le thio whaatui to whale ula lau namtas, ma upu ia te ole mo te sa. Tātou po kalame oe ma le tū la whono lau fionga sa, leo tasua tele tū fele whapea fo ili, sunga ia so a Vivian tū fele, ma lo fo ili ono sai, ma lo so i fua manuia, vea fo i ia whai ngā malo longa i California i Amerika, i o nisi whaasiri ngā malo si lau a fionga le sao ma le whaltua. Whaatalo whai lea nganga whaaloalo i lea fionga le taitai sili, taitai o vaenga whaupwhai e puipuia i a tau o tangata Samoa, lau sunga tui la epa Dr. Sailele malia le ngaoi ma le whaletua, ma si fwoi le mamadu o tupu mai e o le vaenga whaupwhai e le HRBP. Tai fo i le HRBP supporters, o na o lango ina malo si o nei po kalami. Vaenga whaupwhai e le tautua Samoa i la wafionga professor, Dr. Afualo Luanga Lau Salele, a Wood Salele, ma si fwoi o tupu mai e o le atunuu, lo lango ina lea vaenga whaupwhai. Le tapua inga le au sina si o tātou atunuu, la wafionga le usoli, la usunga tui la epa whai ai ma le whalitua i a maungamu, tama ia avai tō vifi le moni ma le ainga, la usunga Felice se ni o tautolo ma le whalitua ma le nofua alo, pia fo i la wafionga lau fili a rona whai ngafa ma le whalitua ma le nofua alo, ia whaafitai fo i mo i maafutanga le pō ana pō, ia whaamalulu fo i le mua umangi alofi po lepa o lepa tu o ma le whalitua i a Vienna, se umanu matamua whaalia ma le tausi a Jacinta, tina ia so vale whaalava au ma le nofua alo, ma asili i fiti fulisia inu utele ili whaaso o tau, ma le whalitua i a matau, talainga i a whaletangoa i Farani Swan, ma tausi i a whiao, pia fo i a fionga i a lolo matau wama pa auli, ului, ma le fionga whaletua le fionga i a ngā fosefulu, sunga i a to alima pope, ma le fionga i a whai ainoa pope, talainga i a moe maalota ni elu tito, pia fo i tausi a lua timu, fionga i a vui niko la uofo, ma le tua i a moli, kule afternoon moli, pia fo i a ngafo pula, fionga i a ngafo pula sa lua tele, mos ma le whaletua i a Susana, lau sunga ngā unta Brown, whapea fo i le whaletua i a Tina, Lilo fotua manu, ma le whaletua i a Baby Fretten, papawali i Paulo Ioane, ma le whaletua i a Akenese, pupu i fatu e lia tau ili, ma le whaletua i a Filipina, luso i a Mau Salafa, pea fo i lua i pou sau malai, ta mamatua i a tapua i le whau, ma whaletua i a Pepa, tau whaiula me kingi, ia mahalo lava le soifua manuia, tina matua ia seu malo fereti funga, ia whapea foi. Saipele kome saipele ma le whaletua ia ano whale saipele. Ale si o muripola, alo si kori leota, whaaseu. Kava whaaseu, ma le whaletua, pea foi tina matua ia telesia se kolatika, ma alo soifua manuia telesia, pea foi olo manu usini ma le whaletua, Miti Edwards, Ailini Tipa, Ropeti, Neta Laufili, William Siliva, ma le whaletua i a Suenga, au lele matapula, pai lele, ia le maali e toa tolu e Sarah, ma le whaletua i a Trish, mua auru lele i leota. Talainga i a mati malanga o maa, pea foi ia le tamamatua i a whanaea upo le vavaua ii, ma le whaletua i a whaamalua ii, Maria Akiau, fionga fatia lofa povi, ma le whaletua i a Seiuli whaleula fatia lofa. Poloma Branch, pea fo i pule lea lofi, whafangu lea la misa, ia maa lo lava le tapua i whafangu, fo i Paula Pang, Solomona, sa ili vau ma le whaletua i a Perestene, malama lea tinganga mate ai bua lau whaavela, pea fo i tamamtua i a tui whaasisina,
la ulu na i Vaotea Wepi, Pitone, Manueli ia Sofa, vai Faiva Setefano, tau vo Rivo, tau vo Esekia, ta Titimo Kisiota, Faiva ainga le ana, ta mamatua ia Foti Ioane, Mikaele, tina matua ia Palepa Muripola, tina matua ia le Fawaitu, Misa, na nai mafoe, e pea foe ia Silia la e, malfaletua ia le lovi, sa ili vao malfaletua ia Prestene, ta mamatua ia Pali Itango, siliwa va asila, tupuola la faele, masioni se loti ese, paatili matulino si amoa, pea foe moa fiti ufi finau, e peka se lave, taitu unga ma Maria S, maloso ifua manuia Maria, pea foe ia Julia Moli, malo lava le soifua manuia Julia Moli, Manusina Bert Joseph, RJS, fono imoana Pesauma, asiatanga ia, Malitausi Lori, Mali Ainga, na mulau ulu e Sera Malitausi, ma alona ma Selesa ye fata, pea foe ia tuala Maria Plaglock, faatili tamausu patolo, maliflitua ia Matalena, te vita Isaia Pon, tolo ngataa mata fafai Samuelu Abito, malifalitua pea foe itau ia Ileati, Heni au tanga maya, pea fo ia whaingafa misikei eneliko, Isaia Paul, Penny, malifalitua, ia Nyaneta Motunuu, ia whapea fo ima Yerome, Mose Kirisome, malifalitua, ia Whiangai, ia Malo lava, Yerome, ia oe lea wa Emanu, Malo, lofi posi a moa, whapea fo i peilua, lofi posi a moa peilua, malifitausi a Rosita, tawa Pepe Josefa si tema ma faletua ia Koleti se tema Pepe si tia epa ma lo lava le soifua manuia pe foi afa mal faletua ia Lau Brown to sulu nga tau mati Elive ia mal faletua ia fa aumu Elive maluloto matangi Critel matangi Ross tuile tufunga pe foi to Nico Florina se au maniko ma tautia sangala apelu se aso malifalitua ia Celestina Makatilesa, pea foi ala Krumatunka, Afano Cheka, Tiosa Faatonu ni umata, si tangata unungia, Tamase ungongo sepi, pea foi ia Masoe Misa Lolane, malifalitua ia Faodioli. Toa mataio male ainga, tau finga fui maono, malifalitua ia Diane, pea foi pasia male malu whiangainga pui mai, tina ia uli tawai male ainga, whaftai tele lava le anga lelei, whaftai foi le alofa mai po kalaminei, pea foi ia lifa loa afa, le whaangaloina foi tapua inga le Kalesia Katoliko Samoa Ruti Hill, lau fitala inga le fale fitu, lio vori tufunga male tausi ia nātia, liunga taali tau whale taulangi Ropeti Stewart, tole afua male tausi ia lominga, talainga ia onofia mana ia na uma mane fionga ia Sula Daisy mane no fualo ia manuia fo ia tafaonga i Aotearoa la fionga Sula mane aingali Pea fo ia le au la vikani ma le tausi ia lua wha. Lau sunga fale ali i anau ai ono. Pea fo ile sunga ia asuelu ma le fale tua ia silia. Ma lo so i fua manuia ma lo fo il tapua i la wafionga le sao. Tau manu pepe sopo ta fea maali i tonga tuki. Ma le fale tua ia peka paka tonga tuki. Ia mes fo ile mamalo le atunu o e olo mai moa mai. Nei tu lao le afiafi lungo penga te whailangi. Ia malo lava le soifua manuia. Tau foi uma na fio mai le po na po ma le asoa na nafi. Tātou mafuta i tāpua ia le se ino le lulu o le ami o tonu. Malo le ono sai. Whaaftai mafuta mai le po na po ma le asoa na nafi. Ia mes fo ile malo le atunu o e olo o. Whai nei le tio mo la tau fili. Whamanuia tele le atua ia te o tau. Mawai o tau loto mamau. Ave ese loto ele elea ma loto palpala. E fiwa e faile e loto ele elea ma loto palpala. Ma le ita mai fua. Ili ai lava masina popole e tase o ainu umtole e fua ia te oto uma. Ai paule mea tau te maua. O tau anga sala vaa ma le atua. Ile tau wita fua isi uso a tangata. Ma le tau o leoto ele elea ma loto leanga ma loto palpala. Fama mala i o lo loto. Va ele Clorox e spray fale le iai lo loto.
mawalo maftanga le male atua awale ita mai fua ya maua. Pese lea tātou te wheiloa iai nei tū lao lea fiafi. Ia, ona tātou wha solo te fwoi leo le tātou pokalame anga i Samoa le fionga le tai sili tu sa ma fuafuanga wha atau le pokalame masani ai. Mike. Lua minute ua te ai nei le itu la fai sini Australia le vi ingo le atua no to fa fonga mai ai langina le au fai pese o le ola to e fuata ina mai Samoa ya to e fuata ina na i o lo volanga a fai ngai fal pui pui ro ngoi ma lo moi kokolo au e ko e fai nga me ma le makanga
A fai o mau solo e le ingi a inga o ngofo ai. A ki nga ele leilo a inga. Ni kakalo i lea kua i wha maangaro anga sana ma whekua ka ngakau. Ma a inga ma kua. Ko e maua ngi o langa fauko ke o lai. I e pei o upo le pese o le ola to e fuata ina. To e tu fuata ina. I mea kungu lea o leo mai o ka ngaka mau solo. Fai mai vido i ka ngaka o le. Ele leo la tau a inga manofo le lei mana i la tau whanau. I ole mea le nā. Ia ai i le nei tū la le fiafi na ua 5 minute o te ai nei le tū la e wha. Ia whatu lofo i ai le mamalu o le whaafonga mai o le paanga uma le Maot Samoa vi inga o le atua. Ia mesfo i paanga le HRPP i Australia, New Zealand, Amerika ma Samoa. Ia o lato uma lava i e fia kurioso e whai mai vido ia ainu tole a fua. Ia ainu e siri engo o popole i le mawasfas pepai. So loa yo uluma ma ukua. Ngai lolo fia popole atu fua lava i kou vido. I wai o kou pua a koke. Le mafau mai kou le ango mai ai. Ia a ole nganga whaaloalo te whaatalo whai lau fionga i te pao whaasina. Fionga le tuia ana ave au malanga. Fionga i le tama whaasau le tu malo. Ia o le na tu ina tu ia o le ton mai pea. Fionga fo i o le whaurulunga o le ainga malosi. Lau fitalainga le la ulu o le taulau niu. Ia o lau fitalainga fo i tupa i loa. Le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa e Ruti Hill. Ia o le autustusi o le puleanga wha Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua manuia to le afua ne ia tupa i o le atua. Ia whatala whatu fo e le swafa malo Yesu Keriso le ne fo ia fiafi i sini Australia. Lau sunga te mai tai mota, lau sunga e NU. O te manatu fo i o le nei fo i aso. Ia ele umalava le kanga fia. Ia papena fo i na tato tapua e fo i le tua le aso whapitua lava e whai tapua inga. Ne po le asalia tato tapua i le tua o no tūlanga le fo i peharivi inga i le tua. Le ngata i aso uma. Pio whapitoa lava ne i aso ai NU. Mo le whanau ke sianu a wā fo i le nātou mafutanga ma le atua. Ia, le o tātou o manei teimi. Ia, mālo lava le fo i soifua ma le langi mama. Ia, tau whai wha mālo i le alofa ma le angalele o le atua to le afua. Nei fo i tae au pele i umanava niva o no le ngau le. Ia, au tanu no le ngau. Nā whai me, ia lule vai se fofo ngau e te fofo. A lewa, ngō ka wha maongi e lau. Lau. Le ngei lulu, lau le lulu. Se kau lave. Mai e fo i o pepa e lua se fu. Se kau lave, a mai fo i te si kasi. Ia e ui lea. Ia wha malo lava i le mamalu. Paanga uma lava le Maot Samoa vi ingo le atua. I au na tofia le atua, mana i ola tofa le tua. O ta mama tina matutua. Ia o le malosi fo i o le Maot Samoa vi ingo le atua tu low o tau pa ia ma o tau mamanu. Whawhetai i le wamae a fo i sia mea. Whawhetai fo i le fionga i a ye rome. Ia o ia lea, o le taimine o ye rome. Whakua fo i mai ngā. Aru ka malo e va fo i lea e ka milo nunga sami. Alea fo i mai ta milo ngā ta malo i anga cross. Ia, ele ai masina tau popole mai au riu. Pe o kulanga le wa nei ia. Pe nga kia i mai aru o ye. Ke sana sai mai kala ano me fa mai. Ai no matole fo. Ia, kua kun media. Se o foi me ko mai la ia. Ia la vasi anga sa. Deva wa alu le. Fia pepa no me faka. Afetala. Ia, no nga mai. Tole fo mai lu. Na ku le afede. Le no faka kali no suli ma fe. Ia. Kai na mano me. Ia, no pepa pe wa anu ma ia ai ka ko pe wa mo ska ko laki. E mo ia lai de o ka ko umba. Awa ele upo o le mo. Kai na le anu me ma. Te ai. Ia le ma no sion la kalo.
Le ua mau se fa mau ua makolia. O le mele sa ka ko va ai mangafi. Pia ia se mesi yoso mai ka ko mo so le oso mai ya suli ma fe tala stadi. Ia fa tai foi tala nga ya leo voli tu funga mal tau si ana tia. Ia le foi na lave lave mai ia le ngol mot sa mo vi ngol le tua. Mai le afe tala. Ta ya la tau ala. Mai se foi ia ele maua po ai o melepone. Pa pena foi manungai o ki ia kuingi selangi. Ia o Australia atoa o tatou uma lava na o le mesiri mo faita wane ai Australia. Faika wai mo ma be. Yo po. O so fe yan masanga mako ai. O mele fe do fam talang. O ma fo fo. Ele fe mel va senga ma ro lava no me pe fo ringa mai no me. Ma ro lava. Am via e masanga ya no me ma. Mo le me fe ele fam talanga. Mo le me o lo de ma fo fo win. Na lava e alu mama na ta fa o ta ma. Ki e no le va alu ya ye o fe ai o pacifica le alu le va ale ka fa fo ai malu sa bo. Ia ai mo ku pe ngai do ko ingo ye ma ro. Ia ke mi ngai la nena na o fai o sa isi e fo i mai ngai so fo i mai ngai ia ma ku ia ku le ia ke o elo sa ka alo le anga lome sa ka le e o mai i fai ka fa le no price o ma ku le no sudi ma fe vai asi o vai nga fo ia sa fa pu nga o e le no po i fa du ai ko le fo le fiu o ye lo me mal faltua ya nga i fa ka ni malo le na la ngala ka fa le tamane le na e aru yang ka fa ya le la pe fa pe por mai il faltua to le for ticket ya no vidi lo le petesa a me sa o ma ro me du mo imota ya va va ko lo le ma ro na ngai fe ka wi ka mu me na ka fa ku ku la nga sudi ma fetala wa o final o ka ya la ka na fe me kia e mo ya wa ai pe e se ka ka ku si ele ngo ke lo o lio vol tu funga era se nga mare kala le ko ma ko kulok e pe ka le e pe kulok ara sa kala le sa yo sa le sa uso mai foi na nga la fe me nga ya e ka nga kala ku si no po sanga le fiu po sanga te si la fia foi o e tole fo ia e maliu mai foi falfitu o leo te whaasanga nga i ngei pusa o pepa o ngei kausoka. Kausoka. Whai o kurole. Kini fwoi o ies i ilo atu ni lua pepa. Ngele laki ala ngei. Wala laki di mana usu. Ia e ui lea tole fua. Ia o te tantonu. Tātou lea nau a manuia lavo o manuia. A le wha moe moe nga atoa. Ia o le fia fisosoani le heita APP. Le fionga le taisili. Ia mais fwoi ia tupu mai e o lea vaenga fa fai ia wa fo i fa masinonga o lo fea nga ia imtato I know oi le fe mai Revelation 14 ia wa fo in New Zealand ma le mea to ai ia paki mo New Zealand le New Zealand Australia lava na fe mai fina ne lo fipo mai a wote pole lome pa to le fo mai nu ia fio sa o mea lome melpone ia la lefta matalia o final o pa anga uma ia le moto sa mo mai melpone ia a fa pe foi e saule malo e taseta un tato o le moto sa mo vi inga le tu ia le fatino nei nei foi tamali ia mo i lava po e sau lava lo me la tu sa o ai nai ta fa atu al malo ia no fo ia malo fa ftai i le malo le tunu o sa fo ia wa uma fo i le ta ton fo i sa fa mania ina ia le lulu ale heita APP ia ona la to lango ia an fa pe fo i o se lulu e fina ngalo to ina to ro nga itua o te tonu e taudia uma lava tatou tusi a wa pena le fava ia so ia na fatawa ia al mesili matawa to titi lava uma le tu se mau sa mo vi ngale tu e wilea ia wa uma fo isia mahenga ai fa tai mo to uma fa mai ia so uso ia matim nanga ma no me
anga i hai so pulo tupu o fa pulo wai do oi fa mai a foto manu tau sala ai no ma tole fo e te tele lava fo ngau i nei a wai wai o ngau ia pe Joseph mai pe Joseph po le fianga fa manusina fa talo fa na fianga tole fo manu ia ma le malu fo yo le tato ai ngai dungo tato penga te failangi ya tau nu un matou whainga malanga ona na yo ainga ua le tau nu le matou whainga malanga atu ona o le mea whafua se i lunga o le ngarwenga pi ia le li le ngoto e tolon malanga le whionga manusina ya le ni mea lo koe vevela le kaua ainu whapena fo ia whapena fo i ti le sa maka ya malona mamiti ya mamafa lava tona ia lau sa ia pe tu langana le fe mai a foto manu le tatou ia wa falonga ko fale deile papa ko wanga ia la vai ia ita to fonga ia wole le e uma se na tu kwa kuso kanga ko longa nga fe mai ia malu fautama le langi va au malo to malata le anga o le foi wa malo le mis melpone ile misa mo al tato watu yo ia matole la le apena le mis melpone io le moto sa mo vingo le tu io o member o mana le moto sa mo vingo le tu ia le foi un manu malo e a Silvia tu melpone tato ma wa le hada le sil ka ko mo ka ko su di mafi ai mo melpone di mafi ia malo lava fatai lava ni malo le atunu le on sai te lo fo isa o to maua se a Sofia fia le so nafi le ana tu sa watu tato fa sala nga i pete sa wa fo ile momoli mai o talo o le tato lulu ia fatasi ai lo male feula ina o keke o le faia inga o le faia ina o tole fo nafi ia le atua fatai ai ano fa ingo ke de siva ma de ko la ne anga o mang maro nga fira ma ka li fo du le ameto e ko sa pe ke fa donga ku ba nga ka ula i pe de opo a mio tono ale tu we de sia mio tono ses na le tu ai fa nga mio tono ko sa na pe ke fa donga ku wa ele ai ya mo singo maro pe ana sa mo me ano fanga ko sa lulu le telefo lulu la lo le ulu fo i le kelenga bi fa ka we mu mai lava e nga malai tu fe me o le ulu le sang vongo fo ai e tai silim ai nga lo ya lato o le fa pena fo i le malanga Yesu na sa sa lo Yesu a fe lo ila lo maki a fe lo ila lo maki fia ka ma fa Yesu ai ma ia kule maki makuale ai a ma se fu ai ka se le maki kule no Yesu fe ku o mal maki awanga e ko e ola e o fa va pe ngana le ulu le sa ma lo ila lo ya le fionga tai sili matupu ma e na tunu fa ipule le ta pipi le ulu nai fa manatu matilo tilo ai pe le loto ma walalo ma le fina ngalo le atua tu wina tai sili ma le sui tai le fitalenga ya fonotoe matupu mae le paipura le ta pipi ia o to loto mawala ne nga malo lo ai la le ama le loto mawala la na ne le kula i mai fa ia inga kolu malo le fa inga fa ele na kalanga Tala ya Yesu le mati au ngi ko fu mai le na tau no mai lo le HPP fai mala so pongsa au wa ne to tupu mo me au wa ne to tupu mai na ngo vinga la wa fia kupu le amio danga wa le kupu wa mo fainga kupu mo fa kupu le pa au wa ngi ko kupu au ngi ku faua ya o me mana ta to tonu mai mo tua ma sa le fas da son na fia ile vai mai le watu le lulu ina o le tasi ma le masina ma le vai aso e tasi ia mo pe vai aso e tasi ma le aso e se e lulu ai saunga le lulu ai a fu le lato sa dina se de ngi na fa ku langi la tu e ngi pe pa ngi me ma ma ke fa mai se ku skupe le adwa o las que le se senga me na ka ko paki mai no le uma le fia
Tātou tamu whai pia watu le susulu Telefoa. E o fo I le tātou taringa mālo le sa whai le whiunga tai sili. O lo ua manatu. O tupe umai e ave mastoi ina. Awo te ina whanolongo atu I lana saunoanga malana whaafutaina. Whai mai a tātou ni mau Samoa mana paanga. Mas foi le mamalo le atu nu e na mafuta mai nei. I le po matau ao ina mea. Ia no sa whamatala mai ni mena whai ia oisi. Se ni nato. Ia le watu I tono tu stupi al matou. O whapera oiso. La te whapeta I te o pe umai a mo de whiunga te si. E ui lea tole fua. Se masani a tangata whamaoni. O le menga lang ko kuris ka kai fafu. O le whamaoni. E ko sa pe de ngi menga e ko kure fafu. A matolia la le nganga mawalunga la vale e whapena le tausinga o se mea ai nu. O lo tausinga se au ainga. Matolia e ke laku loe o Samoa. Ia o tina. Ia whape, for example, laku lo tamai Samoa. Ia langa malol au ainga. Ia lana me whai. Ia me la oi. Me la oi. E whapena whai le nganga maulunga te siti. Atu le mai lo le HRPP. Ia me le Matolia alu tongu I mo lato malawa. E le na o si tangata stotas. Me la na e lo ai te le al whai ai o le. Te sili atu lepa. Ia na whina o te manatu ai. E tātou whae e le me te tia. Wa umatu le epa. Sunga tu le epa. Tu lai mai foi nisi o taitai. E whapena na mumutai le alofa ma le ame tono le tu. E le pēla o tala le tupe fo ia le si fo I maenga fo I lea. Le na whai e ta māloa fo I luma le mātou whare. Lai whai tau atu pato I kikiro kungai whafo. Whai kau ave mā oe le tōru se lau tōru se wholu mana lima tāla. Au kiki o mō me o siriwa nga Ia o le pese lea o le atai nātu. O le ato umanawa o e o mawhitia pia I ngase o tino. Tauia ina ngani leile atua whaasolo pia le mālosi mo o tau uma. Mai se fo ila tau wia ua ngau. E leo ngā uma. O pa uma I le. Mai Revelation 14, well done, moto vi ingo le tua. E whapena malo lava le tamo whai miti etwet, malo lava le whamalosi. Ia whapea fo ia mati mlanga o mawha mai monia oe ainu. Tasi lava le aunga tātou whamamoe. O le lango inga, o le HRPP, mo le finawina. Oe matau lia lau ainu. Mo ia te lo te mini tate fia mtali e, mwhai tatu talamari e. Ai o ilo o a fi mai se fi au tau. E longa winga tatu tāpena pena pea. Elena pau lea. Tatu tāpena pena. Lea lava se me matau lia le temi nei. I wa aku ngeri fiti kau whai kilo ma ngeri fiti. Ia maka lia lau ene mele wano kai fiti. Aua. E de koe fua mai ngā mea ngā. Lea lau kaki kia mai. Le koe ola le maki. E de koe ola le maki. O lea waka kua vai ngai. Ngā le pauanga, ngā tiri dei sora e de koe ola. Pa le fuan maki o le whakloi i te siri. Aua. Ia ke minge. O makoi aua mea. Mweni ko isi mea me lana le wha malo mai. Lana ma fuana aua. Mena le ma fuana whai lulu. Ia aua ne i toi tupu le mea. Mea o se luma. O se luma o se masiasi tau ave. Ia e pau lava le mea mwhai ana ese le luma le. O le mau o le loto wha mangalo. Ia mtato mai wa mele nei e le sala moto ngata e fa kwali a wala kupu mai ha pe tu langa na pi la to te fa ta tu le upu le li aua ne to tupu mai sa pe ne ya na fai mai ya so ia au ni ka ko malolo ia o TK Mulpola. Ia leo le avi isi mal po kalame man ma woi fuor po kalame lato. Ma ke sang PK fai. Ia rela mulamu ia puru ngange mo ka im puru uru ngange mo. Ma sang so nge kwai. Ia nga so lo fu ngange so lo foi malo wisu. Si abi mi pam po. Ma ko va ko fai nga me aki de ne fala. Ma ko ave le so no fa mo po nge ia nga mo mang fai pa nangi me uma. Nga uma nga so no ma firi mo me kalo fai fa kai na bota. Joy. Ya to le fo. O le vi inga le tu mo le mo la to o lo mafti pinga singa sotino. Fo i la to uma lava o sa nga lulu le lulu le ami tonu.
malo whaaftai le anga lelei, ia e tauia lava i le atua lo on sai, ia ma lo tautinga, ono o le sai lingo le ami o tonu, ia o ai fo ia tangata, la tau te o mai la tau whai unga wha le ami o tonu, i o tātou ruma le akau ke kilo. Ia, oni mia foi se kau fua mai fo o le va ai atu. Le fai mai tamama tuan matawanga o Wellington, New Zealand, lalo Paulua. Le fai mai ua pene maki le pepelo a lauri. Au ki fai koe inga se ia lo fai ia. Le fai mai tone fo ua pene maki le pepelo a lauri. Ya o te loa, o tūlanga nā o tātou sida whia lei ane uso o se tangata sili un tara pepero. Whai mai toa mātai o mai Brisbane. Podi foi toa mātai o e iai i le whaalapatonga lea HRPB Brisbane. Ia ai toe tu mai fo i o na au malorosi. E lango le tātou Porkalame Mount Samoa. Ringa la sa whaatau nei pepa toi whaatau i o pepa whai mai lani tala. Ai nu o awele i malo lulu ai wa malie le loto i le se ino le lulu le manino ma le au le leo le tai sili manai leo na savilina lulu o te whaduaina le saunuanga na o ai le suina o to ama tayo mo i le to ama tayo wa mena se tata noi fo ia le mato au tapua anafi i le ngata o le lale lei o le tātou tai sili. Ia e mese fo ia langa whaamamlama ina o le lulu lamtanga. Whaingo whina lulu, le manino le se inga lulu. Ia e mese fo lale lei o li imata mai tai leo. Ina motua ina ngona ina le me mo le tāpena le to ina me uma. Ia me ia awana yese wa ainga. Sao whai eire. Le nganga o se satan e ia matodia ia uma me whamarino le ngata foi tina le HRPP le tina atu i whafo o ka se mangai o ngā lua whatas le mena mo taia na o na fiu la vai so elingo mele i utusi finga le ngā ngova ai la waru ke mai o animal manu o animal manu wa o ngale i alakunga sa wali man koe kuma i dunga animal manu o le maota kua si i mai animal manu le maota kua kule kai sili o le pepa o le maota ia whaftai tele na wari manu pe o ia de sa ta la i meli mai e tātou tusi matuna whapena ia nā nawa te vai ato a ka walu whapea ia nā wari kilo ia au wanga i misi ia nā tātou wa i whapena mea sa sao ia whai mai lunga TV au ane iei se mea whanu numbi ia nā numa umale ora me wa whanu noa ia e o tato misia le povi lenga vidi mai o ia fa fe for ka ko ia mamo e lenga vidi i man lenga mamo ka ko mamo ka ko wa umma le lenga favela nga umma le lulu ono makako ia ale povi da ia e manga ia pe manga o le povi mori for fa tai mo la to uma o na fio mai nafi tātou a wai whaatasi fo ia, mes fo i lātou o ele ia fio mai, ia e na mori mai fo i sosoani papa kiu, po ia le fionga ia ngafo pula mal faltua, ngafo pula sa anwa tele, moas mal faltua, ia susana whaafitai le anga lelei. Ia pena fo ia pādi, Paulo, ma le whaletua, ia kenese. Ina mai fo i le la sosoani, se la lima su tā lai mo tātou whamoe ina wale fitawi taimi. Ia o te noana o le nganga silina tāua a le au ai mai ia wa lavan mele fa ai loa mai dai me la na tate baba ai e fina le i mo le lofa fa ti no le lofa ia wa o ma fo ia me tole fo te fo ia o ma fo nei me le fo si tato me to fai nei fo vai te wa o ma ia na fai o tato Porkalame tato faswa i lunga tato Porkalame e nu fa tai fo i na me no me alo fa me Amerika ia sule o ia sau e Amerika o mau a me sau ia me alo fa mai a baby Britain ma lino a foto manu ia le ala ke alo kai kala lo me alo sa mai fa lo me alo fa ia kanga na ka mun mudi ia se fa mo ko ka
mai whai no mea nofa ia Reverend Esau, mai whai tua ia Kulasi, mai whai no mea nofa i te whewhetua ina, o kama kuku ale mai no mea nofa, mai whai no nofa i le o mea nofa le iana mai ana nafi, o ko se mangai, mai ngai mangai mua swanga ua de kau kau, wa o ngasau, Asian mangai. Ia malo to le fo fa tai fo le malo le tunu a le inga le tua ia tato liu sa o tuluanga i Samoa fionga le te sili. Toi lua sifonu ma le iwa minuti ona tale o le itula e lima i sini au se talia so tai atu i Samoa to i titi lava i le sauni mai foi ia le fionga tai sili pia foi ia tato sui fasalau i le fionga le ata no te sato le afoa Pia tasina mea pe o le tunanga na o lo fatatari tatu ia bala mai loa ia ata no te sa yan tato alsa o la ia lea i le tato tatanonga masangi fo i ma le fionga fo i le te sili takta sa i le malia le ngoi a le tunanga a fatatari tatu ko lea wala tilo le teimi fasa solo fo i a mutalo
ia whapena foi na tātou whai ua tu tātou whai lau tusi mai se li poti ia wha tātou whai fwile talafo mai na whionga ia atatanua te sa ale melea pena le nuu manua mole manua lea e leo mapu lava lao mafo whau i le tele o whina le o whamatalanga i e whai mai ainu. Pea le tūlanga lea na tala noa i fo i la sora nafi ma whamalama fo i le whaasoa fo i ma le whionga i professor. Te le na ma fo i sefso soani i le whionga professor e tau whamalama i tātou. O lea tātou o atu i le haso pungi sā. Lea lawa tātou wawai atu le tūlanga wa alia i mai. O lea wa whaamawina i latu a tō le tau sanga tanu tupu mene whaamoe moe. Ale mena le te whisidi e pea. O le na o whanongoa o whai pea, ma whai pea ia whasara launga whina le a mo te tau a whasara launga tau whasese a brainwashing ia mafo whau tangata i le sese o le me e hao na whina le na malama lama i fui tātou pe te fast, pe te HRPP, pe te tau tua o le ala watoi ngā pāti e te awai o mea ne o whamisinonga ia e ai lava ia mea ta o le i unga e se le whamatalanga mai o le whamisinonga e whamatala o ma mea mene e fua i le i unga e sau le i unga pa lala le i unga se whamisinonga le ana mo sau le i unga whamisinonga le na sau le nda to whaatali o mai i le whaatotonga le na whailaro whale i e sau le mena ta o le i unga e se le whamatalinga inga o tauru manga o le a le mafuanga na fuaide e se a mea na o mea nai whamatala mai i au mai e le mafuanga i maua le mea le tasi ia le ana wa sau le mea tau li unga e sori whaavai sori tu la fono e ana umaro le ngā ia o na mawhore e se amu o sori whaavai sori tu la fono ai e ne hano le whaitau mea na ala o te wawai atu o le wo mana sau le unga ai whamatala i nisio au whasara lau mai o le mele ono le leo sitai o pai ono le leo sitai o tule e pai lea ono le leo sitai o le HRPP o lea a lewo o mana sau le unga o lewo whaila to manatu a le baba ai po le ale unga whasara lau tangata maari lia ia o le unga o le whamisinonga e sori whaavai sori tula fono a le wo la tō whamatala pi wa le au ngā a tō le whamatalanga a whamisinonga kuso o le au ngā kuso o le wo whamasino la tō ai tō le whamisinonga le whamisinonga mawalunga sa moa o le mela na le wa confuse le mamanu tangata oi e tato te whaalongo ai tato te whaalongo e lau whasara lau kala pepelo ia pe ka ki whaalongo e lau whasara lau sori kulafongo ia ma whaia mia o le kaupurea pe tato te whaalongo i le unga whamisinonga sa moa e tato whaalongo ma tato muri ta ia mausi tai i le whai unga o le whamisinonga o le unga whamisinonga e sori whaavai sori tu la fon e pe foi le inga whamisinonga ninga pai foi le harmony agreement ninga fai ai te o vatu foi e mo mai deaka wa saule tali fai mai wa moria nei e tu le epa ma la le pule ono tu langa fina le la ma contempt of court sa na ia te ro vatu ai saule unga fai mai e fa maunia e kiuti ku le epa fa maunia na ia ke e aku le unga ai lese fasalanga ai to mai fo ila uli mala to e fai fo isi la to famisinonga ai le toli le unga o le unga e final equity ai fa maunia so tu la fono ai lese sala ai to mai fo to e fai famatalanga pe fo linga mai e aka ngia mai le la ko ke e le unga famisinonga le na uta to wo mai le aso pongisa o le unga famisinonga i le aso pongisa o nai lo ai de vanga malo ma le vanga fai inga o le vanga la na malo o le HRPP fai inga le vanga le la le fale i ma le case la la fai inga le vanga le fale i la no sau le unga famisinonga e fa mai e soli fa vai le menenga fai la le fale i to e soli tu la fono ia o le nana ta muli ya sa moa muli le puna soli fa vai sori tu la fono ona kangolo leo sa kiu ku e mananga pule finga le wa lo le leia sa tiu por kankange swafa ya sa tiu e fal pui mana wanga fa mai lo ai fa nga lo a kinga ba sa kiu expire le o le nga le finga le ma le denga le malo
ai ngofo mai fa nga sa fa ye lo sa ki e o mai ke mi nge ya o longo winga la o le fas o la ko ka ka ngo ifo ya sa ki Ifo fafi. Ifa sa ki fa tai de lo fa mo nga dei ka ngo ifo ya sa ki Ku sa awa ku ia tama le tu pa fo ia malosi ngai fo le fa penga ai awa ku le ku pa vai nga fa fele fo ile le Ela nga do sa ki o se ken wa a fa pe se ken la fa penga o sa ti o le kamano o ia na o fa mawina tonu tala fa so pitu o ia na wa ia se fair fast pe ia lo vidi me ata tono ia malo ifo ia so ia fa dan kala e kala ku na uso po la no tu so e lo sfunu ma le 2 minuti o Natale o le itu la lima i sini au sitalia ia o lo fe vata i lava ma fe faso ai i le tulanga e ta ole soli fa vai soli tu la fono ia mana tu ele o se malo na o se HRBP ele o se malo na o se fast o le malo tangata Samoa malama o le fainga malo la e te sila fia e o lo fa vai nungo le ami o tonu ma ia o le fainga malo tonu lava na e te alo lango ai sea ina ia manuia alo mawhanau lalo vao le atunu me se ila tō e le vaia ma le malo Samoa ia ai le whaapea o le au mai ngai ka ngaka ngau mai le asui umai le mea e loto la tō iai ai tu ule mamalo le atunu o ke makua o fo se tangata na te alo e lango ina se pule anga whaapea no pule anga kamaki o le tūlanga na ai nu ai le to titi lava seki mai le afionga ya tata noa e seki mila tata noa tato sa o levo ko mai le tau failana kema to sala mena ya ye manua le wa tato ya le to je tonu ala pe panoa le a pena le nu ya tato ye langa le tele le tangata le tunu o fa seinga fa manga le ia le wa mai ni la to fa hadi me la to poto mala to mala malama ai ku ur fa manga fa msno la wa mai la to tu wa mai fa mai ana usita i vai nga le le o fam sinonga ia nga de fast o fam sinonga tato fam longo mo fam sinonga o molino ai tato le fam longo fam sinonga au fasala ia nang fala ko i ma fale unga ka nga ave ka ka ngi la ku se nga fam manga de u fo yo tu la nga le wo ye ni to le fo wo mai tanga ta soli tu la fo no fai ungo tanga ta le soli tu la fo fala nga ia na le na fa ya to e fa fe o na ore e fa na malo sol fa vai sol tu la fono mo lia tangata le solias fa vai le solias tu la fono le wo ko i u fa msingonga la ko menga fai ya sa kiu la mo ko le do sa kiu por an me fa kemi to le fo o lo la ngona ana wa fa u ma lo nei mea o le lo e fialo fani ma fai le manuia Samoa vai ni la ko me ko kia e fai ele manguia Samoa vai le kau kar so fuanga le fai e poko mal e mele e fai mai yo o tira e pole tira e o le mafau a to tira e pale na fai e le malo Samoa le na tia e ma au mai lo na mafau pale mia le wa ye nei e tia e ne malo Samoa ne vai tau na ia le wala nga le wa tu malo o le sanga o i fai nge mea fai nge i o manga ku ala ko e karingi vai ni la ko wo fa msingo ia dia e ka ua lo e fa mal ma fo lo le se ma fo Wanga se ma fo wo de vanga umman nge fi de o ele George Billy Jr. Fast for Samoa o le ale wingo le upu fast mo Samoa e so ai ngai Samoa o ele George e po Melbourne e so ai ngai Samoa pele ai le fa mai a fast for Samoa ia ave lo ia ia anu lo o ia le fulule le fare ku o le fast pe o furulo ele manga mienga furulo kai minge manga miel manguia ma ko mal punu mulo o mafuta mai le atata no atesa kam fai mai atata no atesa ai so fa ko e le yo atanoa so o ma filu e kuma di ma kamalo te sala per mena e le foi tata no ai ia fa ngo fi ele nem ta up le o tato baba ai nei famsnonga ia le batua ma ro le chapipi ma ro le chapipi ma ro le chapipi o
o le aso manatu, o le la, o lo manatu. Le ame wa umina tupu nei mata upu. Lana na upu umina tupu nei mata upu. O le lopo le harisi me fai tato malo. oi. Pau ale mea la tau te loa fai. O le su e a wala fina le. E tau a kiu se tato ia tangata malo. Wa o le sisi mea. Oi. Le ia sisi mea wa mea tonu na e le angai mo mori fia. O le ana fai mai nei fo. I whaasala launga le fionga ia tiu mana matua i le la tala noanga fo i me le fionga le sui palimia. O mea ia fai e laudi, e lona fina ngalo. Ele o se fina ngalo le malo. E awa fo whaapunga ngā le la tau so se me kua ia. Wa leo tatu i lo le o le ma kua i number 1 a laudi le kala pelo. Ia le la tau fau se mea ia longo vina. Ai fila hamo fo sko ngā laudi ngā mea. Anga o lau sape ele se laudi amo. Ele se laudi amo ngani kua inga whapenga. Wa e haka ngia mai i. Wa matua i ma lepe al partide. Matua i le mawhai ana aruruma. Asia, nanga o le fia halu me ma mawhautasi. E halu whapea. A whapela e halu whapea se vaenga, a halu whapea se vaenga. Longo vinga e halu whapea nati le whaukasi. E halu ka milo. O le mela le fast gaming, o le halu ka milo. Ia umatua i mai o laudi. Ia sau laudi ia vau wapeso. Au ki ngā inga di e kau whai, se mea ru dumal mea. E ai la ko le fo. Te le wai le o aru ta milo. Wa alu pe o le alu o ka avale sainga. Alu duma komo sau kua komo. Ia ma se mea e iei se mea ta o se alu duma pa se alu itua. Wana do. Alu duma e komo, alu kua e komo. O kukua ia le me tasi. Ia, le haina. Uku so wa aku. Ma tau whio lau le pongisa. O aku no kau mana manamba. Ma pia, e se seira me le tato ia ia. Toi ni diu mo me pongisa. O nā tato te o ia. Tu nangan na ia. E vai o Maria Ioane so se ala la fanga. Ia lo suru lo uru, fale ngai ke fai mai ai. Suru sa o ia lo uru. Ka lo vai a Maria. Ua kau wa dia masua whaumana. Wa mai maule ingo tinapa ia. Karo si ele se Maria ka ku se ngalo waru ko e. Ia o le despena merene. Wa tele atangata whina le simpai. Tele atangata whina le wo ofu mai ofu mamoe. Ao luko. O le mena o le beauty na. Kili ropo le ale meo mai e fua pela o mga o mia atu lato. Ia malo fo iso i fua manuia i lau fionga le tui fasisina. Malo lama le ono sai. Ia isa o le leia o amata fo i ona o mai ia ngai kai fau ia se vaenga la. Ia le o mai ia kai fau mo ka ngoku ave me ave ia kai fau. Kwa leke de oi. E re nanke kai fau al matosenga i. Lanto masenga o tupu mai e le tunu. Ai ai la te me ka ui mai ko. E po e la ko. E le ka u o mai foi a kiawe. Pa mamna mai la ko ke e le mo. O le sau foi lo sau. Sai o le tūranga le o ye to le fo le au fa sal lau le sau no ye. Ko so o kilo mai ngai le ata le na fa ari le stofi. O ma kwa masiasia. Yo e. Wa le lalo langi ato. Wa i lo papu i pu ia kamai. Iskamai mai Samoa. Esa o ia le oke ale ankonga alu anko le apo. Le kausonga lo kinga. Wo makuas ko inga le seme faye i wo mo mano si fo isa fa feke. E ke va ai o mawa mai o ke kapea pepe loi. Ni mena le wo. Wa ta vai atu deo. Ina usilia ia tu le pai deo. O le hale tu la fono le. Pa no to la fasa la wi o faila to fasa la. Ia le pelo e to ina de sa o le video. Pa no to fasa la ngana sa. E fai mai finale le vinana le tu la fono le. Ia mane ia no ka se ki mo to ina. Le fa ko inga pausa o le. Pa mole ata noa fa fonga mai to fa sa o ai lau video fa mole. Ia o lato e leo fia i le tatou po kalami. Ia i lo uava ma lo fa alo al tele o te fa sila atu ai. A le fia i le ngangana o lo fa o ngaina le po kalami le Mount Samoa vi ingo le atua
ia tu ua loa le pokalame le ava mal whaaloalo. Ai pokalame ale fast ko ke o anga iai to te whaafunga ai. Tu pean mātou pokalame o māsani lava mātou I mātou tala. I lo uava malo whaaloalo te le tau ai. Mike, atanoa? Tole poa. Tole poa. Lewa ready atu tu le epa. E leo sao le video le toina, whamamole na ngai leo sao. Ma ne pēle whātu sao pēr, atanoa le video, a le tu nunga le live. Tau whasao mai la ia. Na waiai. O sao mai Nga whaaloalo ia whailoa atu fo im whamanino atu le malo le atunu le wa mafuta mai le fionga le tai sili. Sunga ia tuila epa, Dr. Sailele Maria le ngoi, nei tūlau le fiafi e wa apata alofa atu ai fo I le nganga whaaloalo, ma lo lava le onsai, ma lo le tautua atunu, ma lo fo le tauatai ne ia so pa ia o le atua o tau wha seki mai pia le video to ina le malo le atunu, ma lo fo le onsai mai. Yoi, to titi lava ai nu. Ma le whina le titi lava sa o le whainga ata tanoa. Langa le ftua wha ngai le masini le tamaro. Mo umalana tama telefoni whina te veto laptop me lo wha ngā mai. Whaia ata noa to I titi lava. Yoi. Uma loa fofuanga mo Samoa vi ingo le atua whelelei atu loa. Ia, wha lelei ato atoa loa lau au nanga to le ata tanoa. Ya au kau sekseki mai le video to ina per tu langa na per tu langa na finale ai no tate mafofa wai le tele tau fasile ya al me finale le yai o le ai mo tato sota ina ma le fiona tete sili ma le fiona tusi ya confirm mai tele o tala se ya ma tala fe ya avende ya o le kio le ya e o amata fo in saudi vele smeo yai ya ne telefon ya le e fataro fo tu ya le ya malo na mo sa tua malo ano nga wa sa solo tato proclame le nei tu la fiafi ya tai da malo foi na la mai ya lengangan da ta le mate ya mo mai ya le mo wat ya fa tai da ya malo fo dem sai da u fiona tete sili le u fa fonga te fo de mamalu le tunu ya le wa fa tasi me lunga tato pokalame ya si vi inga le tua ya le mato te baba ya tu lava le te ma rosi mai fa pe o malo pawa na fi te mina fa ele se inga lulu le ko pe le la ngona atu na u fiona tete sili to le ya ya matou te muriatu il famalo ele ne tu la fiafi tai dava ole sale nei ya o manatu foi ta volta tu felo inga tal no atua ele tulanga ta lulu ya aton foi sa automo mai e fasala longa ya e pe e furisia le tele o pepa na wala mai tono le moto di ina dai da ana nata mai ina e manuia tele me te faia ya ala o mai tane ele o male shock tele tangata ele ungo le lulu ala foi na sa tawai le sei le lulu a mata o mai tangata Maria e ma fa matalatu ia tulanga la velame o to nga lulu fa penei ia male tau le au ai le official leo ia male official fo io e pulea ia mertau lulu
Ia o lātou ai an whaafoea vilina o masini. I. Ia mamata tuina ia le whaamamawina o whainumela. Ia auane ia i se tulanga. E whaitio ina ai ia le tātou rulu. Mo Ia le. ma o le tulanga lana. Ia e whaamalia e fo e moriatu whaafitai. Ia i lātou uma ia e mese fo ia le tau mauta viinga. Tai da. Sa tam whai whaamapopuane ia nisi fo i tusi o no le lātou silfia. O le whai ma e tala noa mai a tea. Tai da. O wala i Paul Kalame o le mauta viinga. Tai da. Ia. O le la ua mai atu ia me te tele. Ia te tasi la me tele lea e o le alu whaiva iai le vaenga whaupu whai. I. O le wha mapopolo o le whamai. E na iai tu tono le whamai. Le alo ia o tātou maftanga umanei o lo iai e New Zealand, Australia, o le maftanga o tā mau le lātou alo ia i tonu le whawai. O le HRPP ma le whaatino ina o tonu whai. Mo le tulanga au i luma o le tātou vaenga whaupu whai. Ma dia da. Ia, o le tulanga na mo le tue fo isa mātou upu i le nei tula fiafi e whawhitei ai e le ngata o le sao lautou Paul Kalame whaamapopo ane ai ia tulanga fo i o sa le mautino ai nisi i le ngā luenga e whatino. Ia o le angare li mai i le whatauina no pepa. Ewi, ia, e le titi ana ia nai prices na whatulanga. Ia ai tele le maau o i lātou sa tau mawhai na ia maua sina tongi ta ua i le ruru. Ia, o le mātou whawhitai lea. Mātou. Ai, o le mātou te inei ma le tōtele o tātou mai Australia ma New Zealand. I. O le pōlepo na uma le sa ino lulu. Ia on whaifoi leo sia mātou afiafi. I. E mātou te fiafi ai ia ma morifoi le whawhitai o tātou tamā matina le ngata no mai Australia e whapefoi New Zealand. I. E ase si mai ainga ia ma awe fo i fontanga tele e kalesia. O leo ua wausu. Ua leva on whapawhala. Ia on tulanga o tātou o le whamai. I. Ai mumoli tele atu o mātou langona o le whawhitai. Ia ma le fiataltala no fo inisi o mata aupu. O lo o langa mai e le totele o le au whafonga o fia marula matili ai e beta au po tato malolo whanga solo nei. Mano da, mano foi le sau noa, ia e manatu foi le whafonga atu tupu mai e le tunu, e le nau e sau noa melo fionga te sili, mano lava. E o te manatu ia sa tu umai nei me umai luma o le atua, i lewa tali mai le atua, ia tātou umalava, ia malo lava le tau atai, malo le tau tua i le atunu, i lau fionga te siri. Ia nei matau plaiti ia matau te fiafsili atu iai, ia o te loa le fautu e whale tonu tātou sotanga, ai nu, o le whalawalawe ana le mo meo le messenger, e halu ama o, e le pei o le sepe o tausanga ia atatanoa pe le televili atu telefoni nomo. O le whaelawe lea o le telefoni lea o le io e wha talo whae to ina. Ia wha maruru atu mele e manai e lo vili atu le telefoni vina le nomo. Wa matolia fwoi a vili atu le messenger lea. Ia aise lunga te fo ilo whiunga tolufu pa ma rosi ma le service lea. E o fwina e leo mau atu.
Ia, le ai o lewa whanongongo le mamalu le tunu, ia e tusa fo i mātulanga na e saunoa ai, e si le vi inga le tua, a lea la nei matapula iti ia manua moro malosi. Le mataupu lea nei le aso pongsa, ma lo lava mato mata live atu lava i le na foi, ma lo lava le whatau taia le aso lewa tau nu. A o sina mea le fai mai le muspepa o whenua le observer. O le aso e pito sili o na pongsa i Samoa, o leo atu o le fast, ma le whamasino sili e whatau tō, ia le fast, ai loka le whalifono, ia mawhai ai, le whatau tonga i whafo mai le palemene, ia o le tawi masui la le fast, whapewhea la le anga i atu o le sui o le HRPP e whatau tō, ai whaupenga i leo, ia si o le malai i pā ua mea, ia sauni leo e tapue, ia le HRPP, i le maave le whalipui, a o tō turi whaiwhi au ma le aki kupo i le malai, o whea o mea e lua e sili o na matu iai lau whionga te tisiri. Ia e whamasinoa le tangata ia. Ia, le. E whamasinoa le tangata ia i tūranga lea. I. Awa e te lea mau ia mau wheese ingo te auwhi e le mataupu le o le whai o le whono le tai ao e le waweao le asa a le whamasinonga o le whoisa whisiringia le loia siri e o mai taimile nei e le whaiala na whamasinonga sa te tau o na wala au le whamasinonga le na e tala noai le tūlanga o le tūlafonoa ma le tūlafonoa o le na foi fono na fai o le na foi whamasinonga na fai le tai au po le sa e le o se mea e masani ai a o le manatu ia le na o le fast ai o matou e se solo ai lunga o le whamasin o le tūlafono ma o lea na address na tango fia le whamasinonga maulunga ia le tūlanga o taupu le na i le whatautonga lea na whai ia mai le se mato upe toi whai iai o umao na whai le unga le whamasinonga maulunga e tau mai ai e le tala whengai ma le whawai le tala whengai ma le whamasinonga le tautonga le whai lalo le whai ie e lona wenga o le mataupu la lea ia leo ta oto ai le taimi alo te ai le mataupu lea i se taimi o le lumana. Ia, le malo le saunoa lo whionga te te sili. O le si na... Ai, o te te wha mawhatu la. Ia. O le tau whio matou i le wha tautonga. E makuale aia masitula fono. O ia i whatanga i me lea. Ma le volina le mwhai e wha masinonga ale avo il fai unga al fam songa sili avo e fatauto matou ole sa ole na ma ole tulanga tonu le na ole sopong sa ele fai ona marmala ma intangata ele marmala ma tulafon malo ya ele fai na malam la mitangata o pongsa se longa lava e susulu o tuele malam lama pe on fam na tuina o le sila mato fasili o lewa mai au na tuli le lua fasalanga e fa malo lo le tu mau o lua mai le parlemene a o lewa ave se avea i le funga fetalai le komiti o a mio tawaloa e toi ilo e fasalanga a o lewa umon na tuli o lea fatua fai mai e le leilea e vatuai loa ni lua tua inga i lea na fasalai o lua ia e sao i sofina ngalo Lea fa salanga o lua e noa ma se suina o lua o mai o na fa sala o lua i le mata apu lava lea a o lea foi wato ilo la se sanoanga lo whionga te sili o le si ule na le fai unga le whamisnoga ia ia te au ma le whionga ia le ma te le pole le na mea ia wale le e mafuona ma le pole o la mutua mautino al fai una mo el fam stinonga ele ta le fenga il fai una sa fai ya ese la fia le na awala no papa
Ia. Ia ona koe maua fo'i lea ole. O se a fo'i se tali atu. Ia, le Ai nei. pauale mea. E na o se whatupu manatu i le whoftelai ma le palmeni. Ia. E tati e se loia mea na le pau o le mea o le matanga i runga isi matanga. Wai mātou te le no lama. Mo i le nei. Ma lore, sa no e lau whiongo te siri. Ia, e ona toi whaia se isi lulu ona lena se ia nafi. E toi whaia se isi lulu po le Christmasi wa pauleo sa adinga se leni e fi nau e la mi o tono le tua. So soane tu lau whiongo te siri. Ole a tala no ia ele whawhaltui le vai asu. Oi, kwa le tele. I. E whai foi o le tau nau le meo tonu, e nau foi mātou le meo tonu. Ia, e mawarunga pēle soi fuanga lo e tātou le tele, nei mai temi. Ai, ua mai foi li poti, ua te le lava se iti tinga o le Forest Reserve lea sa iai le maru se lau miliona. Tala, ina ua wha se e se le HRPP mai le malo, ai se e atu le whainga malo le fast. O maua se fito inga le malo ma le HRPP le vaenga, le ua sau laro le tupe lea. Ole matau pue le ai se matou Ia, le te sote inga. Mai e lua te unga tupe taua. O te unga tupe o Foreign Reserve po tupe ia isi malo. Ia. O lo tatou umia e mantua foi. Awala mai mele na i mo meo whataunga. E na mai lea o tala Amerika. Whaali liu el whaltupe tututon. I tala Samoa. O na vele o tala Samoa tangata ia. E ta ofi talana i tuton. E whapena foi ona whai ele ngata o loe a vifafo. O fua ine a inga au mai. Mai ana lima se lau le ainga la tau il tamapo tina. Ele o mai la lima se lau ta la Australia. O mai le foi le tupe e afeta la Samoa. E ta ofi le tupe Australia le. A lotu tangata e fia mo mia se tala Australia. On fatau mai le tala Australia le na. E whaunga tātou tangata e whainga mlangai e atunu i whafo. E rua la tātou te ngā tupe. O te ngā tupe i atunu i whafo. Ma te ngā tupe al tātou lava malo. E whale tonu lola. Ia mei o te ngā tupe atunu i whafo mo whatau e inga. Ia le tūranga la na ele koe mwhai koe o ka mai ni o loa. Le tasi nga whawhita uri. O le ala o lo ia ele whale tupe tūtu tonu. La tau te mata wina le lei whanga solonga. O le alu ilalo o tatu seleni lea fuafua mo meo o whatau inga. O le tūranga lana, o le aia nga ia ilalo. Ai mese o le tele o tangata e asia si mai. Ia o le lea i o stato valele. Vela o le tūlanga le na kasi ngā whawhika auri. A o le si mea. O tau leo mai tangata e le tūlanga le tau o tātele. O le a foi. O tau valele. Ai mese o tātou watangata. Ia o le mera leo o tupu. Nā o tātou matamata fua. Ta alo ia valele ni fila ma Australia le venga ka ko kupe mo feki. Sa o lele. Ai ka ka fua ka ko pesa tu no voi lele. Ele ia se valele, ele na fatia se valele. Ia o angaia mo meo fenga malo. A se ar fini tangata lo tele. Ia ole unga le mo tato. Malo. Ia, leo manino le mataupu, tātou ia na mai a tātou fisili le mauta sa movinga le tua. Lesi ma mātou fisili, i le tūnanga lea ua toe la ngā e sua rimoni. E mai sa tatau lava na tūlia i le HRPP, i le presidente o le whamsinonga.
Ia, o le ase ainga wa o le ai mai ane mata upu tinana e whamamama. Te le loa pala si enko toe whamamama mai ai. Na o whionga tete siri. E ai foi tulanga whainga tā, ele tulanga lea. Ia, me whai no whape atu. Ia, e tau foi maseri wha masino. E fau mai ai whea ngai mangi mau awenga nga kau ave e le lava se taini. E whaatino ai lo na tofinga. Ia e whawhea ngai lo male ango. O le maukanga mea iang kala ua kui ai. E o tele mawhatele la e whamsinsini. A tonu ia ona ua paua e masalo o la ua a mata ona malama voiseri i le tele o le lave o mata upu o le tato malo. Ia, pe o le tūlanga na e watu ai pēr le pesiri. Ia, a keita tu pēr mātou nei, i mei o mātou te whanongolongo ai. Se tasi fo i o mātou amata upu o mātou. I le mātou a wā maisi media ia nei. Ia, o lea wa lato to e tā ea mai fo i le whamsinonga o le sot whaavae, sot tūlafono, whapea mai. Ana whapea te usitai. Manua e whatau tō, uma o tō laro le whale ie. Wa tupu nei le se seo nei me uma, ona whapea. Ana whapea na vau si tai le chapipi le whonga whetalai. Whapea nei e le iai ni beves. Ia, a le fo, ki whamanama tu fo e mātou iai. Seo le unga le sori whaavai, sori tu la whono uma. Ia, o te le nona le sanuanga lo whionga nefi nga unga le vā mātou, mai si bide e whainei. Ali. Se sau whalongolongo. Ole... Se toi sau wala ufisiri. O le pesiri le batu. Wa sau le unga le whamasnonga e soli whaavae, soli tulafono, le whatautonga le na whai laro le whale ie. A le whasara lau i whina le New Zealand, isi au whasara lau. Ana e siutai le whonga whetalai. Manua e to te whatauto al temi nama lor ves. La lor whale ie. La lor whale ie. La ma te whis nau ai. A se fisiri te pelo whionga te siri. O pei o le tua ia oe, whapea, o lau leu stai. I le au te lenga o nei mea. Masalo e whatoa maua le a foi le whamanu manga me uma. Pe atu e foi atu le HRPP stone. Ia, le lei. Whengata tele o na maua se atuanga il teimile nei. I le whenga malo o na o momeo o whale kongu ia leanga sao mai e tonu. E le ala se malo e sao mai tonu ni me whale kongu. E koe mga oi whaasa o me whale tonu na. Maadira. E mana oi wha awa ia ia me whale tonu. I lunga ko isi whale kongu wha popu pea. Tato a sao a mene. Pe ato e whiliwhili le tunu nele chapipi e toi foi atu tonu o malo. Ia, malo. Ia, o te loa wa ngangase ao atanoa le unga o le kema, o le unga. Ioe, ia, leo te ere manatu maurunga, ise mea te manatu fisau noa leo whionga te sili, au te manatu, ia, walawa tato whatata nonga, e lo whaatu, walu na soa nafi, alu le pō na pō ma to whalongo o tāle dua na mai whamoe moe na pō na waweau. Ia leo foi e toi vai e tufuina le ia surutino, ia e awa tu lava. E se me te fia sau noa iai, a roma natu mauto sa mō vinga le tua, whamanu ie ni foi mātou ni nei pō. Ia e sau noa lau whionga te siri mu tātou whamawai, pe se me te mana sau noa mei le tunu. E te tasi ale mtaupule e tutoe. Ia. Ole neto sanga e vien whamua moa. Ole toe teu lo whawai ole HRPP. Ia. Ma toi whatulanga umai ia
Maenga ese. E au fia e malealo ia loa. O tātou whalaputonga I whafo. E iai ia whalaputonga I Australia. Maria na. O le amatou te pena ina fo'i ia se whaamai whaateitai. E avatu whai mata iala. Mo tātou whalaputonga ia le HRPP. Ina ia so longa le iai. Le tūlanga le nofo le lei ma le whatino ino ngā luenga whai. Tāua uma maenga ia. Mo tātou whamoe moe ina ia toe whafoi. Le malo sa moe le tūlanga taua loa malo o le lalolangi. Ia matoe mati ai ia tūlanga le nofo file mu. Masolo ia e siai tua inga le ano. O le mautua inga pepelo o whai nei. Ma o le whai pēr. Ia le matotua lalo. I le whainga malo lo ia nei. Anga ia e amata o na taltala noa. I ni mea whai e la tau. Mo le atina e Samoa. Nai lo le mele o le afoi o le alu vale o le taimi. I suenga tupe. Ai le alu agai I le tūlanga o le atina e lei o Samoa. O le tūfo I tupe ia na fuafua o le miliona ma le ruasela wafe. O le kele ia o li poti e mau mai nei whaunga se. Ia ma le tūlanga o le whevesia I tonu o tu malo, ai mesia tu malo lato. I le whatua whale ia. Ai whatua I whanua o le whaipule. O lolo o le whale o le whaipule le ua whai. I tupene ia le na watu matau ai o le whale whono o le tu malo. Kela me whale kongu ia o mako wawa ia kui ai. Me ia sa li o iai. Ai pei o se timu voi le e pau e tua le pato se tulo ia whautuanga mātou te molia I le la foi vaenga. E alon tāua meia. E le anga o whai unga whale tonu e whai le teimine nei. E a fia umai a tātou tu malo. A le tūlanga lana na mātou le nā tau mwhainga. E tau wala atu e tātou talanoanga nei e whatino nei. O le tau sao foi le nā. E whalau e tele ele si le fia. E o tātou tangata e mea moni o lo tupu. E leo mea ia e whaima mori atu. E whaonga iai ni manatu le whaamaya. Ia, ale mātou tala le nā e le nei tu la fiafi. E le uman whai aso le tua. Whamania le tua e se malo longa le nei o le nei po. Ia, ale whai mai fo I le aso a tae ao. E le soifua le leia e mawai pēr le vi ingo le tātou mtaisiri. Ia, wha soifua ina le malu le tātou o tunulo whawhonga mai. E le tātou whasoa. E le nei tu la fiafi. Soifua mai manuia. Soifua ia la o fionga le taitai sili. Sipuru male ono minute ua te ai nei le tu la lima I sini au se tālia. O le tātou pokalame nā ma le fionga le taitai sili. Ia po le taitai fo I puipuia ia tau. Maang whai puipuia ia tau tangata Samoa. Ia le atua o lo whangia pea le atua. Fo pea le tino malosi soifua malolo ina ila na fionga. Ia wale whaonga ino le soifua male. I tautua ino le mamalo le atunu. Ia ai mesi fo yo e kalesia. Ala atua I tapua inga I le atua. Mike. Mai se vi inga o le atua. Mo le atua ia lo whaanga le fionga le taitai sili. Pea fo li whalitua male no whaalo. Arua e
le tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e pa wa mali e malo wa mali e o a whaafetai no soifu a tau tua mo Samoa uelo alo a tau sanga o e o le toi uta ia upu whai o Samoa mai le amatanga e wila va ini fita ua vai manua i le nofo a inga ae mama upea o lango o le va awa o le atuana te taitaina e ilo alava o le tautai poto ia solo uloua e tawi mai le langi lo usoi fua tautua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le whaafetai i minisita uma o le maota e le tau whaailoa ina aua e ngangana o ngā luenga te le atina e ese ese ua manui ai Samoa wa tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai ule uma o le heita pipi malo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia e le papufu a sena tau o loto afu i le palapala e sila sila mai le atua i loto tautinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awa le melea a e vi ia i le matai o finanga lo fa a tau sala ia mali e se i to e se usila sila le he ta pipi e tau tairo tātou sa le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Lua sifulu ma le tasi minute ua te ai nei le tu lai lima i sini au se talia. Ia o le vii o le tātou HRPP pe ona tūsia e le talainga ia lapa le ota kolisi pe ona o tau sila mamai moa mai ai. Ia, le alo mai fasto tai e tarinia lava ia. Mano fole mato no ua enu. Ia e nanga ia toana ia tau tutuila ma ape. Ia o tutuila la. Le sa waila pa le tusia le le sa waia le sunga ia
Kodisi. Ia mo fatu pesa tangata me le loto. Ia yo ona kari HRPP pe wa pa mai monga. Pa tai da pa de sunga ya kodisi. Ia malo fo ile on sa ile malo se tato watu no. Talwai le wa mafuta mai tato Didi Sal manosi. Talainga ile fonga mua le vai maunga le tō wha montalo. Talainga ia tūna i matia. Lau tō wha foto Samoa. Talainga ia vai lua. Lau tō wha fiu. Talainga le ava mua. Kiri ropo i ngisi ngō makai o koe inga we kauanga sifulua. Nea, na whamea tia, wa. Whina o ia mana o lava, ia atona na se futu. Temi nei na, le fitu, se wangana mo ngufu mangasi si tonu, wa. Ia, ole au tamatawa tato Didi Sal manosi. Ia warfa ala wiloa ino lan company i tūlanga SS. E ono wha manu ia ina ile mamano le atunu. We olo alala mpapa au ia tunu e mamao e mai se lava i Samoa. E ala le i le tala no atu, ma le tala no mai, telefoni a Didi Sal. Alfa o ngai na foi o penga te whailangi pe o na iai nei vai tau. I se tau tau ngofi. E manisi vaenga au au nanga SS. Ole a whailoa mai lava le tala inga ia muntalo. Nganga whaaloalo e whaafeiloa e atu ma lor so i fua manuia. Ma lo le folau i rangi maa. Ma lo le tautua atu no. Ia mis fo ele tautua le kalesia ile. Kalesia o ala ile atua i. Ala le kalesia o ala atua ile o tapua inga ile atua Samoa. Muritano? Ia, ma lo le sofonguia i la upioka le tausala na utukai o inu. Tai. Na to le po iwa. Longo le tuli tata tau no agamata ngokio leo e se ukole mua wale amtanga o tatu kukalane. Le foi o mai ona pai o konua e wal pa po anga su tatu tru. Ia pataro wat po le fionga ia le tapa o pasina tupu le fionga to le po. Tai da. Ia lo ma te lua ia ma lo foi tau atai. Le tonu foi le o mai na to le niu to au le nei aso tu sai foi ma. Le asa ia mese sa uninga lotu sa to tele ni so tatu tru. Ia e momolia to ile nga fa tai ma tu pataro patu. E fai masui al kulenga matatu kompania sao mo pena matu fatalo fatu le ona le tua ia lo afale le malu so se fata fai taulanga ia me se foi nei aso te tono le wa mai ona tala la auto penga te tala mai fa so le tala le lei ia e matu ai ia ma fa malo se au le pola mo se tatu tu fatalo fatu pa io se tatu tu tulanga fa pe masani ia lava i ainga mo la tu tamata makoi mo la tu ainga e lu songa pule mo tu mo i tua ma la tau ainga le tai mo le vau puti fa pe foi tato mo tu sai i le moto le falankulu ia sua ma le vai panua po mai tu langi sa ole ma sa le mo i tua ma la tau ma le nun sai lua ia fa pe foi le moto sa wali patui ma wa tu to ia o kula wale la una tasin tamonu tele ia o sa fa inga su tato tunu ia manatu tau fi ia ole anu no tue pati no to sala maloso fo manuia le te mo le chap la pa Ia malo foi soi fo malangi ma mutalo le wa fa fonga fo e pa anga masani o tato proclame nei o moto sa moving o le tua i ona tupu mona e wa fa talo fa mai fo le anga no masani o fa alo ia malo lava le tawata i malo fo soi fo o le tulanga mutalo le fa talo fa tu ai no fa mato sui ia o le nei o le aso taua foi nei le ngato le aso tapua e tuai e whanau o le tua ia te ia e moi foi tato maftanga le lei a wafi mea no for titi sao whapena o na tō lau mai leva yaso ma leva yaso ia mutalo sa mato ai la tu le tato whale vai maunga sa mato mata o tu le live le sa tu to oi oi i sala fai yo no mo le le live o mata tu ma lor fonga ma lor fetalai yo e leo mo mau le tunu mutalo ia i lo tau tua tunu e Michel tau tua e fese tala tu langa le pa tai to le fo ia o le masino te lo pala lave o fai o vai aso ia ta tu a faso o mato o wai ia ile tu malo ai se tinam tu o mato wai ngai pianei ia le ta po sanga lu po ile karisi papa sa tawa ia wa iwa su mali iwa te usanga a wa fa su te usanga nga lu ile pakasa i papa sa tawa le la sama tu ai ia o mawale no ta tu paso ai ala so lu paso lo mai le vai o le maliu le na le tu malo
ia o le tumalo le sa o lo matou aiga i tumalama le mele ia o lea lau te matai e le poto Samoa ia pe o le tausiga lenā o le maota lenā ia le amataga ia lea la sa matou auai ai talafa ia le atono lenā ua silasila ia ai lau pio me tapa tasina ma tulaga le ia le faigofi ia faigofi tau fai po ia whaafitai po i le nuu ma le lalwhanga lalwhanga sa tuala i o palpasa pui ia me tfoi susu a maalo wapusanga ia ale tau singon tu talai ia me se foi lenga talo o salunga ia ese foto sa mo tau sia ia le mota la le tumlama le mele ma tuale le live le nai pito mai wow ia i tumlama le mele le ngata tonu ale ia le upu pele le tu le masani fa na tele na inicio o falopolo fa pe upu ia le wa mo itaia tuta faitoa e pe le avala i tumlama le mele o i tonu ale na sunu ile le fale voi le na tang sa aita le vaoa fa solo mai le ma wa ita ya o sa mo ina wa e le fa solo mai tu sara o ina le na upu ele a file sai ia le mo te tonu le ia le la sai ia ele fai ngofia te lo teimi ma vanoa ia ai pa tai le tua ile ola ma le manosi ia se au mo pa tau a foi tau tua ia inga e misel tau pate atu i tala fai e foi mai foi ana ia ele fai ngofia ia le vola fa sanga tu telefone nicho para lave mo tape na ngol pontele ne verso malanga fa lo alto le fo ma no lava le fetalai tu langa le no mato mai mo atu mo nganga fia lava e vai atu io sui o titi sao le moto sa movi inga le tua ia tu vai atu le te tu mo to ia nganga fia lava io fa dia lava i dungo peno fai langi ia ane manei o le service manei o le service le titi sao e umane nei ane mele pe le afrina le live le sa fai mai ia ai o mato palongonongo tu fo ia o le pe wa e fatunanga se format fo malama fai ngofi ia lo fa fuenga fo e lo fa fuenga mo talo o te mimita o mo to mimita pe tu lai mai le foi mai tu lai mai toto o te tilo atu ua e fa turanga se turanga mana ia te wa foi da nga i lumo da nga no me se lava te mi o pupuanga ia e ele manatu ia to lava pulo o moto sa movi ingo le tu ele o fai tau e se ina lava i lau talaina mutalo me uma lava fai nei pokarame ele ngata le tatu so tai o le var titi sao ia ma le whalau i loa latu nu ia ale var lava i lau talaina sa mulianga ia poloftalenga foi o fonga mua le vai maunga ia poloftalenga foi foto sa mo le tata no temine e se la mimita ona sea o i o lo fa pena anta pena ai le no mana yo alo mo fa na we tu mai de toto ia ona va ai pe lo fa tu nganga o aso te tele fa pena e le fa ngofi o ngane mo mai ta ya o le tu no le tata te tata no ai ia man ia i lo tu mai no mo le mota lo tu mai lunga tonu al ele fa sino ai me na vivesi o taia o sa moa o taia veo na ta vale eu po ia la mo nei ma lo la mo le tu fa mai ma mai fo le no ia o tu langa na ma to te FFC dia o ba me ta to fa le vai monga a mutalo o tai ia lo pa tai le tu lo mo tele ma lo si pa le manuia wa te le ia lo o le vai aso lento de tu le sa su tatu no mota ia o le ana fa el fia ia pai lo foi ia de su tampa na pe o tamai tai le malanga mai nai le mis melpone pe pone le malo ia o tamai tai ia ilon tu kuanga foi mota ia me foi ia le loli le ta pese le o fa natu ia lo nalo le sa ia le sa man malo to wanga le star search pu to wanga se foi le nei ia TV le fa solo status ia pio ta sia va en o le wa na fa ilo foi le ga fi o le no ia i mota e me se foi le ka sia ia na wa pale mai ia nei ta ma fa na o le tu no ia sa ele po le ta tu po isi foi tei ia ele tei sa manu malo ele sta mai tai ia mai le wa ia na i po le pa lo le no sa
alu to ia ile swafa e fa pena foi sa le lesi tai e foi te sa manu malo ai se te se tamaita pi fa pena nga no ele tu la nga ia ia e mamoli ele fa tai al tele vaenga ia wa le tele le amatanga le ia pi wa matan tu mato i nei to le fo e wa e pa le monga wa ona wa to tele malanga mai ia mal fon tele la le malua ya fon tele le malua pio le wa mata to tele ia e fa solo tu ai le la va da po sa wa isi vai ngai le po le tala fa ta yo pia ia mata wina wa ane to tele tanga mai papo ia e mese fola le anga ia wa le tu langa le ia wa ai ko ia nei tai au te mia e fa ta ia po le alta mo ta o nisio wa ko le o nga te fale me ta penanga ala pai ia ai fa tai fo o mo se wa no e mo se le ni mo ta tu tanga ia wa le a fa ta mo malua ia mo fontel ia wa le mai ko penisi wa le ese te no fontel ia pio wa inga na ia o falfalawa ia matio le malua fia ia le ai ma wa ia fia fa pena ona para solo nafsa pa tu singa ngoi i lauli le paka sai lauli mo le tapena la to mota ia to telefone sa wai ma patasiai malanga pa lo to le po maro el mesidia o le tato misa moa ia te mai tai finale ratu mota i Melbourne ia au lona grandmother ia o le fans numina tasina o lo talenga mutalo runga le tato penga failangi ia tina ia Aileen tipa a Peterson ia o ia onga le kwentora lea ia o latou foi ia o member ia o le moto Samoa vi ingo le tua ia o le ala ua kongi kaupa le ave amutalo sa ua lunga me le ponge pa i mani maota la ku sa o lo inga le vai monga ia leo manu malo ia pat mani ule kenga le vai monga ia le na ia tonu e fosi tunanga fa penasio ta tonu i finale mota ia e sisi me te na sa no ta to fa vai monga pe la ta ta pokalame pa tai to le fo mana tu la ta tu pa penan pai o lo man te ta tu fa vai monga ia me sko le wa la ta tu ta penan lo ta pai tu man so wa nga wa mai te wila ia na tu la ta te ia ta pokalame mana nga pa lo ia lo pa ko te le ia ni so o pokalame o to ta tu fisa ia ta a mata tuia i le tatou mea whina le whamonianga i waalele ma pasese whapenale na kamere teimi le na maro se tasi foi o matou sui ia saunua i mwhetelai mutalo le tūlanga. Whaktai to le whola na o le toi whamanatu mamano o tatou tunu o le tatou wako i pomosu ne whakatu teimi nei o le lafo mai toru sutala Australia ia le lafo mai tatou o tupe ia po le lafo mai po tol sutala Australia ta ko e me foi o pa nga ina ile ia o le wala voi lafo mai la tupe po nga ina ta tu na PX ia po le Western Union ia po ia na la fosa ma ta tu numero le a tu taule nei ia e mai na para solo so swani ia ile me malo le tu ai o ta tu se ile na ia e pai ungo masina e pai ungo le masina ia e manu malo ai le lua ia tickets po ile malanga fua mai ai e Australia ia le po mo da ta la Australia pocket money po ile malanga mai ta pena ilo nga malanga ia o le tala fia le wa ia po sa matu tu dai mo afa pe manu malo ia tanga le ticket le tato po malanga le e faina o ia pe fai be alo fai sistanga apa le ngai mai apa pe vai man malo ia vai se solo wainga ele malanga mai ai sa mo no skuta sang ia ele lo pole ava no le fai me alo fai ai ia tu po le lo po isso le lotu ia vai ia ta to fai no manu malo ia o le no tiel te longa luenga ma pe au ele fai ia nei tanga te foi le lope le malanga mai te e se maliu po te tulanga fa pena to le po
le te mawatu lo wainga po lo lo te papi o tafia aru sa mua e le se tupe malanga il vale ya no ese palongona pe a papi a foi fa o le te so try te o matanga torna inga papi o mai e le se si o se so ani ale no mai ma te tinga o ki lo a te la po e tato o mai ele namen la inga te lo pa blan ia ai o tau patete le tau ngofi ia maua na I ticket le na e balanga mai ai e le fai ana ma pa manatu ele ngalo le lo mana na fa lo to le po mano lava fa taia mo le famanatu I vai le lo ala vai dia le lo ala vai le pe o te mina e mau ai le maro ia le advance e te mafau po ai la ave ai va to tele la votato ia e le nga fatia le o sa mo nei pai tak tu leva no e o I foi inisi o fala a me sa tato e malanga tu sa mo no o fala la lava sia mo se sa mo finale ale ta fao se vanga se sa mo finale tu lo wa le vanga ka fao finale fa fo wa o le ko I longi nga sa mo e na lo le ku nga ku langa le ta fao ko se la kwa ye mo fo le hotel ma kau kilo ma o isa ma to yayo ma ko o Samoa ia e halu ai Samoa ona o fa la pelafe ia pe tu langa na le wa fitala ye mutalo ia ta se atu tatu kwele masani mutalo ese swinga pa tai te le se le kwele o te fa sa ola o tau na tu langa na mo para vela ia pe ia ma to Olivia avenei telefon e va tu le ano Olivia le e luapsi se maliu po se fa poiponga ia tu ra Olivia maliu me ele tapao te na de tau no ele tanga te foi le malanga mai pa sa o tapao voile e malanga fa vela ai ta le taulaga ia ata to kwere le ota tu le kwere ia te le lava ia no so wa na paiona manu malo el malo le tu al va mo mua fa mo le ma nei tau no mo multa so apple na le mai tsa ia e au ngale na e malino a tidia ele tele o tatu fa manuanga na ilunga tatu fa manuanga na ilunga ele tatu apple na ia mo pa ye ona manu malo ai le e niso tatu fa lo oro ye tatu plan na ilunga le te lautala e ma fai ona fai sta plan po ile se lautala tatu titi sao ia e maua ai le se lau luas fuma lima ki kapai mo le luas fuma walu waso ai maua fua ila le rauta maua fua ila le rauta paula le tulanga hoile ia le peo le plane na e lo novila po le tautanga atoa ia e tau se lauta la ia e te fiu fa ngale se lau luas fuma lima ki kapai mo le masida atoa ia e tati na plan po le whanga solo al tere o tato credits le iai e mo fai ona mauai le awala e te vili ai paku e isi vanga te vili fua liste konti sao ia whapena volta tu tonu ta lale na e vili fua liste konti ia leo wato tele malo le tunu o taunu mai ia o te lofo i leo wato tele whanga ina tatu au nanga o le naua manina pena e sao no fo i leo pionga tole fua ia e le tulanga lo ia i le tele o meo lo tupu sa mua ia le leia le teira mal connect ia o le ngana e fai ai live o le mo maliu ma me tu ia wai le to mo ni siaso e o le ngana le ta tu na ia mo tu la lo ko ia il po io o tu pulang te lo o le ainga e me se ko le nu o le me tu pune e fai ma ainga ia e nga ko le a tu pu mai si fa la pio para la tele ia la outra mo sina se ata e mana tu pe ai le fa mo pe le ta o le live e fa mana tu ai me uma ia mala fa no telefone mano la vale sa no mai fita lai multalo tu langa le ba tu lo application finale mo asomaro lo ia sa wai o se maniu pois fai poponga o ma tau lai nei o stadia la tu la vai lo finale mo maniu se lo waina e ma wana fa manga mai fa finga renga la to fa tu o lo sista le mo maniu
ia po sister-in-law le mamali ia e te whai atu loa ia mua afu ina le mai whamisenga le tamarua le te latu e whenua o samarolo ia e la whamanianga e lua aso e tu mai ati oe whina le e te maroloa e te tongi company ana le lua aso longo vinga le fika company o le aso le te alu le family service mo le aso le te alu le whina le tanu mali ia se me fa pena na le te ne fetala i mutar wani lua as fa pena Pio le tūlanga le leile nai o le wo ia matola matola e pila e pai ta ale livi foi le ai me te ta wai wa wa na ai ta ta po ia la tala ia e pe ia wa e pe ta le tau sua ia al me moniana e va tu le livi o le ale livi se maliu pe pa po ko wai lo i foi po le livi e le se livi foi le te ta fao o no e tau wa tu nai ma fa sa o ina livi ia wal tele o te mine ia ele ase se tau pale o marfina ngalo le tua ta tau tele tau marfina me tu puli vai aso lea po nisi vai ai au mai fala velave ia pio tu langa nai mali e tau no hafta yo nai maua ia whaamiang ia o nei pei pei leo ne livi voi lele i te ua uma i fua o pe elemen tu pulis fut pei ngaluen ia wa ole pālangi le ole pālangi le puli ia lu atu lo le fai se o le maliu lo tinale le o maliu ia alu lo la ia le maliu lo aso le ke ni ai uma ko vile aku ele puli sau I o le I tanga te ruma el si le oi pa me lo ki ngale nga e lo le maliu le ale o I lo bi ia campione kupu ngale nga me le po ai le kupu pe ma tau kala fa lo yo o le fe tu pe ma ton mena Paule le me frina le o le leila matou e le whaonganga na lo o aso maro lo finai ai me sapo al company le no ya te oe te offer e ko kongi fu al company o le leina pe mena le ye nei ya le amato se atu le simato sil wa matato fina le tato TV ya por le tato Sky TV Partai yo tato Sky TV le pe o te miana nei o te lo talonga e la kapi mai ai ia o mea nei o lea po ia e whasoa e le ngate whasoa le patsa whasoa po ia le mele sa to I ili e wha ile laupani la umata longa ma yo nei o lea ia e ta ua po ile le whamanako laupani le a le toi umi ai se ia se tūlanga po ile le moranga I lumana ia a le pio nau ta inga po il tau telo tangata wa ma nei o to ale le ya ma wa ele tau painga tatu au Australia o le wa ma te o aso ye pi a ta alo mai si au pi a tele ai va ai e o akul sulbi ngo ke wa ele fi man mata wa ilo ai man ma lo si au ta lo ale ngai tau mai o amata no o lunga le le ma wa lunga le o le fi na wa tatu au Australia o le ma le le wala ta foi te me lo te ma le ko lo ia o mo ina pa ile lokolina ia e pe e mais e o ele se New Zealand matamat e au ia Australia ona wasela pali ai pe na fa ia o New Zealand na aule il pa unga lokoli ia e fat pois la fola na au pa ia o New Zealand lokoli wa ana fa ia ina I ta wanga le mari e lo no winga po te ni muri ia pe ta ai do pala ma tua ia uia Era ngala na Sky TV to le fo. Ngala Sky TV e malia ma to pasoa nei mai soi pe au ina malanga mai pa. Morfonti. Le fa to ai loi. Al ma to ale le Sky TV. Va me mo ma ta longa i pa. O me le o mai nei wa e fa pe ala te no le. E lo ma wa lunga le o na ta to sa mo. Ma tole wa never lockdown wa lua ne tau tanga ele toi malanga ia ai pa kai ko ile tu o le o Sky TV ko ia na mata ia e me se fo ile tu malo ele tu puta mai tai malanga pa lo te ko malo sa no mo talu ai le se ia tu le si tu ia na mata le no atu fo I mamato e mata watu oi ina ua ili le fa ili le fali o le malta longa ya matal no ane mato fo ke sa ola murikar
Ua le vana fia ili le wha ili a lau whalia wha karikari se i la kalaka i o le wharakomiki. Ina ua o mai ia leo fo ia e awatu i tua le au lo whali o le kālonga le o peleki. Ia e mālo lama mutano. Yo e ma mata ma tausala. E au tausala ia New Zealand. Au te au ia Australia. Ia wa fai ia fa pia e si denga wange o kapua ke mo wika. Na nga fenga ka ke nge me o fa ina. Ia wa anu ni mama makanga. Ia o fanu aku. O le pisa tausala ina wa sili ai Australia. Ia koe sau fa New Zealand koe sau kukusa. Ia sau New Zealand sili. Ia sau lo Australia. Sau loa. Mau anu male avangoa e felisala lea Ia se koe ki kia misal mea Ia whaka kene doa ki kanga kapolame ka pua i o i leo pileki a le ka pua i ia Australia o rengo ngofo ai ia ane ana mo whai mai e whinga o whaku le ai o le la fodi lea a whai mai loa anga sa ola mutalo no va ku ave avako security la fodi yo e kua ya fa ni fa pena ma ko skadi na ngi si lai bol ben on tongi do ma ko skadi ni kai ko se me fa pena ya ole mena o kirikiro ya o fa no ku ini na uso ya ti man matua la fa pele sa no anga ti man matua fa mai ya o le songa foi e le ka na vai ka wanga ko ia le ri denga ku matporo e le songa poro le poro la fodi yo e le songa poro o ka utik una e le ai ka wanga i no la fodi le va ngofo le va ngofo mo mio ka no me o le si ku se vango se enjoy le wallaby ya le fai unga la fodi ya o ma fo fa wana ia le se la foride kai kusa mal fam singo sidor ka ko akungu e fai unga la vanga ya na la uma fofa karo sia ungi ko fa nganga le la fori ili se la fori ya nga mo me o ka longa ke kele fa penge ya na la wa no de opdek ya la fori ya nga me ma ro ya la to ya pero tanga ka fa kam tana le ma finga unga martau sala ya e kapua ina ia no pile kia o kapua ia o ia mako volapi ma le no tele fo wai o le sa ona le lo wa te le matemato te le na o le pisil matemaliu o sa wa o pape o le ve se ata ku na fil bela e o matemata lo le ia ta longa le no ia sa o le ia le sa o longa pe na tu lai mai ia ai pape tai ia il lo folile sa abatuli ona fai Australia wa te fomana tuale la polile sa fai el talonga i sa vai e disi no wa utala le ta wale no o le vana fia ili le fai la poli ai vai ia o le ai pele polo i le mele la matamata au le fai ina ia na fa karikali lo poli se kaula kalaka i o le fale le komik ia na ai kwa wa pe ngal polo ili lo se ili ama mo e voi le komik ia ai sa me le la kirko alo no pa kai le mo wala lo to le fo o le matamata ia ko mai o ia le me ta uane na ia uila ia ia so voi le li malaga ko alo ia mo ia te loa ia o le polo la fuli folo ia fa ili lo ina polo la fuli ia pesa o pese ia tato mali e lava o tu la fono al la fuli o tu la fono ana ta longa ia mo talo ia tato se e tu loa i le tato wa GPS fa tai to le fo ia o le GPS lo solo le lava terminate pe o le fo i o le ta ua le to fang fo le mamalu le tu le fo o mai asfia wa mata fo tau sa ili te lo ta vale mo ta vale vai evento si e fa nga ta te malang mai ko ia o le ta ua la le o fa tau sa ta vale tu nei ia nga fo ile mpa e ona se fe mai ile ia wa no fo ile inga pe pa pe malang ku pa ai o ta o foi mo company pe pa pe que manato foi seu company ta vale a ver foi nei
Fetu ai tonu, wai te loa ai po le leipa na whaangaina tāwan. Ea, e loa po whele mamao le iai, e tau pai te mei tāwale. Ea maturanga fwere i alu tāwale, ea, wai e le whale tonu tu polisi wai te. Alu tangata le toi whafo i al tāwale tonu. Ia ai tola hoi le ia te mamau, ia e pi ana toi maua ai paule mei ai, o tā uale le ia tātu GPS, o le tau se whengala o le se leni mani se waianga. Le awa tau te len malu le tunu sa mātou whasoa hoi. O i loa le au ngāri waianga le, e tau se whe mai ai le, le sao tau mai ai, e le whale wlau tau tā wale na o pasi mai le wafui e mo whanua. O lai la vea i talatu le male wale. E poringa mai e whaftai e leo, ia e leo api e se toi fuose, ai ki loo le, o tau tau, ia pewa. E foi se sua nau nau tau si e leo nise nau e tuli le ba. Ia o mafu ai, ia malanga whalo alo te refoa. A se tā ua o meo camera ia, wa o te loa taitai a mutalo ia, e na latu fo i Samoa. O latu le disfaiv tā vale na, a meira tā vale. Ia FC mai ai si tina le o ngol fa vale te po te lo so fo tangata ia tu Australia. Ia o titilo tu so fo le wori ia. O ke masanga. Ia o fa tu lo ia i o ke kau no la ia le do la ke no o ke kau no la ia o fa pe ala no tupu. E mai nga ba ko ka vale o fo wa o mo ka fa. Ia o fa pe le ia sa wala multa. E manga o mia la va mo me o kema e fina le tulanga whapena. Ia, tātou ia tātou e whaanga me tō tino ngai tātou ainga sa moa e ren. Ia, tātou nā watu al tā vale o condition na wana watu e. Tō e whaafo i mai. Nā ngā olisi mele tupu a fina le a tatanua. E te a fina le mutalo. Mo tua au mana manama na wale whaanga o tā vale tātou sa moa. Ma tau lia la tu tangata mātou hai al tā vale. Nā anu rola ia lea oso mo loa si whana kiki mai. Nā, ia e oso kua ngai oso kua ngai le whakamene merea. Ia lau ta ke ngofo. O ke mi kongwa ngā fina le mutalo wa. Halu ngoi lo tangata lea matawale. Ia lea ngā langa GPS laku loa lea ka lunga whai loa ngā ki whinga le kawale masao sawa. Ia ngā peile ngā kua ia leo mātou i whafu a fina lea mutalo. Pio tasi nā mea o ngā e tele kemua ia. Ia i loa i fina le Wai de lo la lo ke lo ala ngo mo ka vale e lo ngi sui ma ko e ngi sui ngi si o la ko ina ia ai danga le ku si ele ngo me nga mangel kema ia tu langa na mutalo e sa no to fam na mande atili le tu langa pa tai e tu langa to no na sa le sa no nga to le fo o le man le na e a po e lo ai sa le e te mi fo le e ta wele ku malafo ai lo tātou tangata fo ia malanga tupapo. Wa i alfa i tēnā, ia ai ale wingana tātou wapa ngā lo tāwale wento. E pei au na pele mā ua te leo tāwale peanga i tua. Ai mese rau te mile tau no atu tāwale i a wala fo i e leo tāina. I se tā hoi lea. E alu atu wale tāwale tangata o le ona tāwale. E alu le mu. E sao ai o akulo i waenga ngā leo wala alu le mu. Ai watu ia tangata ia e whaunga i si tāwale wetu kia. E pei ala e tā uma ele popole pole ale leanga o tāwale whaunga ina. Ia ai e sao noa ngai e au ngā le i orke. E i roi kua i le e whaunga taule e tātou tāwale. Ia mana ngā wharoto le koe tau se ke mei se le. Bo e le. Ia, tātou atu loi tātou ofisa masani o mlavalele. Ia tulanga whapenamu tālo wharawiro mai. Pa taito le foa o le tātu wa ofisa i Pariolo e te arai mai loi whafo le tūtau mtau o nao le tātu ofisa i Luma e whaiona e arai e a poi whātau o tau telefoni te whātau o tau sin kāt fau o le whautuanga mātani ai nei te ua misi te leo maua po e nisi malanga mai e a manea le talo lau a telefoni e unlock le tātu network i whafo ai li au mai lau telefoni nei ia pe fa pe te mana fa nga tu te podi na tu o tatu sin ta da ti sao ono ia po le ma tu ndanga na e pa yona e te lo plan tu le na ilunga ia e pe ko na ma wai ni se o na so so ni mo o le tasi na vaenga ia na i mai po i vai tele ia tatu tu se vinea ia fa solo mai po i tai
ia e tātou kise au tu savalalo ia nai mo wala wala no ina e ko mo ai nisi o vaenga pe amara mia tau ni telefon ko le ti pata ia Mr. Credit ia ma wala ko le fa ngai na tātou atu pe tore fo ma na fa lo I malo lava. Ia, te whama mama mai tātou akpau tupe mutaro. Partai tole fo o le wa to tele ia fa lo loa isa mo nei le wa mata fa ngai na tātou atu pe e te le to e anu ma se le ni ko le ana o lo pa ngara o telefoni e te alua tu tongi e o loa i te kono le e o na wa ma o foi sa ia na nafi e sa ili ai ni so atu pe ni so le mamalo le tunu wa ngalo a misa ni ko le ngalo kono te o le ngalo i no kwa fai te ia e ana sa ma ria ngale lei ia na te mo te ta ko ia e ka wala le ia a pa pio le tono le telefoni ia em foi ana se feina o atu tupi le la fo mai tātou se le e o matasti a male tātou wa promotion nei ai la fo mai tot su ta la Australia pe sigia pa ngai na tātou telefoni nei ia ai tanga le mamalo le tunu nei ma nei ia tanga le la telefoni nei i le ngoa ko le no le lunga lo ai ti a wale tanga le ngoa i lunga le ngoa ta wala a por wala ngo te me stava e tauna na tu lunga le ai ti na ia manino ai ia o tarata pula na e talaina le tupe le temi le tala tātou e le paina na no sta e ala fai ai lo atu se ni lona ai ti talai e pio na vai ma le nga pa lo atu po ia te loa ni te vai na po na vidi tasi go tolu e mo pelesa moa ia por vili vai le ono wa lima fitu loa ia ma o fa ma le nga pa lo Mado, ono fitu lima Olu valunima fitfitulua ia ma o e wha tātou ia nei pe atis mea. Ia leo tā se e tō le vāna muli le tā whatatanuanga, le tātou lava hotel, te lua motua ai tumu lava amutalo. Partai tole posa matu wa o te mea na pōpō mai sa vai le ia le mose malo longa. Alto te le ia malo le tunuksa iai. Wa i loko i tangata pe o ina le wa te le nanga iai. Ono le tūtaulanga, le tūtaulanga po ia e whai o taungo ki o me ai, ale mānei o whai o whaili, e le wisa i whaili ana po Poly Flavor, e a wani si wainga ia, e whai a wano sa i pese, sa pisu se hoi, al puti ala waa, ao ele missing tele o po, o whalauloa po ni malolo o pui ngā ruenga, ia o toi whaupopo ni se lo pui ngā ruenga, ia na e tā waili tō tele le latu o le anga i mai o le tunu. A vese lata kata po tele mpoto le po, so tele tata malanga mai ana po o le ngata po i sunga i pape ngai ngā ma skono ia o vai paina fai entau mokutanga ia pai koina ma wasi na vai malu ia al tā wale o tātou lavo o tāo ia o pai ngokie ia pa mama mo tātou a pape o le te whalongo mai e tia malanga mai nei pai sau papo i ponga i nei ma neia a tia pai lo watu ana i nei o pai koina na lafo mai lang tupe i nā lafo mai lo wa inga i nei ia e mana i fo fai o se le asfana o se tina matua lo tu ainga ia po se o matua e maua tupe e le toi maua le avanoa maua tupe le toi maua le avanoa e le lopo lau mea lofa lea ia po i te sosoania e po i maua e celebrate ai po i le ia le aso soi pua ai misa tatu tina mtama matua ia papi po e te lupu tasi mo alo whanau ia alfa mama venga i o tātou lavo tāo ia mare marosi leo tātou au nanga po le internet e po ia na mai mo nei tātou ai nga mai pafo maranga wapalo al telefon ia maro lava te loa o leo tātou no isi ui tātou pukalame sisi mea te manao whanawiloa ia le ienai minute mutalo Partai telefon malato le wa toro usi ui na te whamanatu o tātou promotion o le mai e kore o skulu walu nei ia le no winga o risi ia o tātou wanga koe i le vai asa fau ia o ato le tu iti tia mai el masina le nei awane e misia la fo mai seilen la fo mai seilen pe tau tuta la Australia pe la fo mai fo le credit credit del telefoni tot tuta la Australia e te le mau se pasa se va lele
i se tolu sutala po tolu skula Australia ia le taua le o tatalongo masfau e le iloa le fiti o le laki Oi le nei. fiti o le laki wai alafo mai lau se e le koina matu whapea la ave este le lima tala po sutala o lau tupi ona o lewa te wai la le ai o tupi ai a mai ta o alu sa o le telefone alo wai ai pise a wala le ele tanto nungo tato kompania tikisao ia whaasoa atu manuia ona tangata toku le ngongo masiana ia whaasoa manuia wai loa a watu foi tupi ia ele teime watu tupi sa o le pases e te iwa umai fo wale pases e whaangai sisi mele au nga almana ia le na mata o le pi ia o se tata longa foi le a mongo lo le wanoa ia malanga mai lo sa mo ele ia malanga mai sa mo ia mo foi lo teime ia mo foi ia whaamianga a o te lo waenga o mai on pai la fola to le foa ia ai tato waenga tai o tato Facebook tato Twitter ia ai foi nisi waenga ilo ato le aunanga ma to te talia so sfalbon ia so sfalbon ia e mati ai mo pa de actividade ia na to le tato tato si oi malanga pa lolo Malo, ia, tu langa e mole atu foi le nganga fia malanga nga whaftai le ta whatata nanga multalo e whaeto le fua ma whanga foi tama mori a wā foi tupi mai e le atu no e mole atu le nganga whaftai i lau whtalenga multalo e tu langa foi o le whaasosoina mai foi o tu langa e mau e mai foi mea lofo le atu no i ngā mātou nei whafo ia ale whaamanga ma tili o le tato titi sau le mole atu le nganga fia malanga whaftai nei tu la ia o le manatu maurunga ia se te meo luma tātou tau mawai alo whangia le tua ia whapenato e whafusi atu ia lau talenga i mota malawa alo whapenan whamotua i ainga e moli atu mātou lo whaanga ia whina fuina whamanuia le tua i tāleni whamanuia fui le tua le aunanga e mātou te metawina e te whingarenga i le fitu aso le vai aso e le ngata le whingarenga le titi sao a whingarenga fo i tua e kālesia manu e isi aso, ioe, ia oe, te whengarenga le fitu aso, le vai aso, ia o aso te whengarenga i mo le tautua ino le atunu, ia ma aso te whengarenga tautua titi sao, ia wā fo le manu ia o le lau tele o le atunu, ia mo le atua i mātou whamanianga tele lava, ia whapena fo ino manu ia fo i angarvenga, fo watu fo i mo le vai aso fo, a me se voi whamalolonga le nipo, ia mo le fo i whamanianga i le te tausi mano fo alo, ia mese lava ia lau talenga pe atu le toto o le tulanga na famia foi le tu au nanga lo fai pe i te tono e kadesia a mese foi lo tu finga fa fai da tusi o lo fa ngana tato pokalame mo lo talenga multalo e tu ne vendo e fa penana e fitalai fa ma vai me le tunu ia tato tama vai le mo ni po ma fa lava ya ma lo le tamo ma lo foi le sa no fa tamali ne fia fi to le fo Wala tō lewa pai foli nei fina le saunoanga mātango fia peo le upu le whai o tō longa. Ia o le mapuanti whālango longa. Me se hoi tātou whāsoa ne fia ia le ngāng whāwhtai ma le ngāng me toi mo muli atu lua vāse lua. Me se hoi le pionga tautala le tunga ia inu. Ia o le talo i le tua ia mo muli atu le ngāng whāwhtai. Pa ia se o tātou kunu. Ia le ngata i lau whaingaluenga le tua. Me se hoi ia te mamalo le atunu ia o sinsina i tamati na matua ia e tu sai foi ma le lango mai tātou a company o Titistau ia e alta tununga e alta imele ato ai atu liuwa e le a foi se fasoa ma se aunanga ia e tantonu ai le apresena e mutua tunalo o ia se foi vai manu ina la foi tala wala vale tau papanga ia lo fa magalo le wa no pa tawa liu lo vai usina manu e tele tātou pūlenga ma tātou kompania titi sao, au te talo i le tua i a paifo manu mai lani, lo so fua ma le ola, ia me se tau tua ina si o tātou tunu, ma lono kuia li ai so se paina basi tiute, ia le ngata i le nuu a le karisia, ia me se o tātou tunu i tonga o tātou pisa pasang lau. Manu e tele paina ma tiute lo toe nea fiafi, ia e tātou tof tapai le ola pa, se o manuia i le asa o lumanai, ia ai nei te mane fa pia pa so ia foi multalo o fitu minute o te ai nei le tu lai ono sini au se talia au le taina la se li ingo le atua mo le fo elo fa anga le talenga ia multalo mal tausi ia a toi fa ala wilo atu ia le tato business le tato company le
ia mo uta ma whaamomoli mo Samoa. Uta ma whaamomoli mo Samoa. Ia atonu e se aso nei vai aso. Ia ona fsotai atu lea i tamaitai pule. Ia Poumate Palepoi Kuresa. Ia mo nisi whaamatalanga stele mo lana pisinisi po lana au nanga foi. Ia mo moli atu o whaamomoli e nai ainga foi i Samoa. Mua so se meo nei lalang. Ia o whaila e te whaasauni lau whaingamalanga i Samoa. Ia po o tato i lata foi i taimi o whainga mea alofa o Kirisimasi. Ma le tausanga fou, ia aifia momoli se whaamomoli mo nai ainga i Samoa. Ia o lea iei le au nanga lea a le fionga i le whaletua, ia Poumate, Palepoi, Kuresa, ia o le telefoni, o le o tasi, o tasi, 555 tasi tolu 5, telefoni, o tasi, 555 tasi tolu 5, ia o le tuatusi, o le sfulu valu, units fitu anga ileiva Progress CCT i o Preston e tu waile le mauta fo ia po le company fo i ale fionga i faletua e vala au iai mo nisi fa matalanga stele ia ai o te iloa o le aso lua se fuluma le iva o le nei masina o le aso muli na o le vaa e fai malanga tuai mo Samoa fitawi mo le masina o Novema. Ia whapena fo i masino te sema ai o taitonu e iai fo i se va ai fitautonu mo le masino te sema ma Januari walele i taitai e manai alava le wala au iai le sunga le fionga le faltua i le o tasi 555 tasi tolu 5 o o tasi 555 tasi tolu 5 e iai fo i lato paelo nai e au ngā tailima sifutala il paelo ia tele i loa tele langa le tele i ave ia se whaamomoli ia pe fia le tau o il paelo ia istai me so tai ia e lato te saunia fo i tingi pusa mo i lato e le ia lato fautingi pusa e pauan mea o kiliva mai ma to e whaatum ia au lo maua e fo i le fionga faltua ia tingi pusa ia ma paelo mane sa mai la paelo lua lau paelo la poa mafuanga te mana o il paelo ia langa o matou nu la o vai ate fo i wo ki fo i le vai wa a mata fo ina tau fatatali le vai ia ngala paelo a mon fo nga ia mia le tono paelo ina fo i le paelo ia be tu la lo pai sina mai ia le vai fatali le vai ia wa fo ia fa yo ngasi senga kuka me tu lang fa penga ka nga mea i me fa penga ia nga mo ai ngai Samoa faila e te fia mna amia au nanga lea mo utam whaamomoli anga i Samoa ia bala au loa le fionga i whalitua ia Poumate, Palepoi Kuresa i numera o tasi 555 tasi tolu 5 ia ai mai se vi ingo le atua mo le atua i fo ia lo whaanga fitalenga ia mo talo maltausi ia me se fo ile au nanga lea sia fo i whalitua ia fo i tamali i Samoa ia o e lango ia au nanga Samoa ia o ngā mo o tau.
Se lima minute ua te ai nei nei tu lai ono I sini au se talia le vi ingo le tua soifua na ngine le au faipese e whakasa mai a poli mauta pono o tau sila ma mai moa mai ai. Taluai lea ua mafuta mai lea fionga le hero le talainga ia le ala le pule rimoni ai afi a po le fionga fo ile li fai pule o li tu malo faleata numerator le nganga fa alo fa feilo ai atu le nei tu lao le afiafi malo lava le ono sai malo le soifua manuia malo fo ile tau tu atu no ia mes fo tato lulu le so nafi le fionga le hero ia pasalo fasu lo sa se lua lo fionga inu me soilo fionga fasina ni afiafi pe ko fio mo ko kai se sanga fio mo ko fio mo ko fai longa o ko isa kalesa au lango malosi mai ka ko fa mo maloso ko mo langi mai ia sapati alole ia pati meta to no lewa o ka ko hero e de tu mai nga la vele le moto ka mo vinga le tua ia o te doa finale la le pule ia atatele ia tu le tato lu se fa mo mai la vele tato waso le ponsa ese le ma nei ma lord fatautai io ma lord fatautai ma lo fo le fionga le ngaftasi ia le frimono ia le tu lai mai le foi fatautai le amtanga ma le fai unga le fa mo te fia tu naso e matolo lotu tu nei na fionga le hero ia matolo lotu tu nei fai mato pai fai mato pai fa tawa ina la sponsa ia ale mena na se sa no mai vai le tite te na fisi de te sidi a pe o te fa mo la va fionga fai da tusi fo ina mai le mena tupu vai mo ifo ia anu ma pen ma to internet stain sa no lo fionga le ia ma lo ko sai tu le fo a sai ale mo fa fai ele tuali na va ia so mo no fa mo nga ese le ma e male anga le tu e ta tou a fatanu ina o tatou fa mo tele na vai aso te na pe sa to mo mawina mai ma to mo fiel tatou fa mo lea ele to tele la to na wai tatou por kalama ia wa tai fo ele fo na tasi wa ele sa ha mo tatou wasu ma to komiti le sa tu fatasia tatou fa mo ia ma nei lava to tele na wai ia ma to fo la spina ven ia to tele asa mata so ale sa live ta to pa mo ia ale to tele la tuna a fio to ma se foi ta to malo mai fafu le se aso ta o tele le aso na ia forsa wanga ale to ina wa ta fa mai pa mo ngan fa na final ni yaso ta ua mo ia o ni ngalo ia ta to ai te ma ta manatu ia ta to le mentu le mai ni o to tu pu no mana isi ta tu langa lo fai mai a mesel ta tu o tunu ia ma e fo la unga si fai au io e le se men fale tom ta ape fia a o fo ta tu wata ia sa fa ilo ile aso ia o to tela ila to mo na mai fi fatau ni la to wata ia ole mai o tu la ho ile au o to tele pe sa le mana tu ma fal tem ne tu wata to pa mo ile a pe sa ngalo e tanga te hoi pe o la ma tem le vesi venga pal ele ia taimi fai ngata a pe la le to e ina o to e fa ma natu le aso mo to e mata le ile ia ta me tu pula so le ia o la mona le nga o tia ma le mafutia e asa nga foi fa manatu ya ila tole mem tau tien tu pula aso ia ma o taton o no fale hoi ma o mo to uma hoi ka to fe aule na ambi ina ia au ni tu le mai se me fa pelo mana ile nga ile ma tango fie mai e no o se tu la fa ngata la solia ia pe ana le ai nga luenga te fina ngalo le ia me se nga luenga a tai kalesia aki pe ko ia me se le ile aso fa ngata e wa I lo ata zonunga ono suta usanga sa mo sta tu pule o ta tonu le tonu le la tonu le ta to na tu ino le sole ina ia au lava ni tu tupu se si lava ma tu pula ma fai mai mo ina ne wa fi lo termine lo tele la ma tu lo toi
Ia mai se tai ka le sia mo tula wa pena. Si stai mi mana. Ia o te tonu la le mfai na on ta fi ofisa me fa la ven mai ka ato tula mai. E fa tai ia te tonu wa na tele. Mana tu fo. Ina o tula mai la son nei. E fa pea o se aso na ta pena stai la ta mai. Na tu ku lo le me nei sa ta tino ta tu tai tai. Ina o tu pu me nei o la fai maso fa manatu la son nei. Pra tso ya ta uria te usam ia le la fa tso nu ele fa pela le se aso fole na tra fo ne ta tso mo fu wa te le me fa manatu nel masina ne se te ia le aso le ta to na mata la mutanga le la ngai ele fa na ngalo ia ma tso na ia me so yo to sa mai mo mai le aso tu la na ia sa fe tai ia wa pa el to fa manatu mai o se aso fie le aso le fa ele tu la le le atu foi ma tato bol mawina ma to manatu le asfa no nomlas pomsale ia ina ia one to le mai ene yaso tal fa sol pitole pena malo tonu tato tonu ia ma tu lang fie le ni fa moi ia ma pe tato tal no ele la fa manatu pe ma ne yaso e tele foi me nisi Wato la se vole fa manatu le kalesia katoliko sa fa no e fa manatu fo la lanyo sa so e mo aya tau human rights e le so fa to le UN el me la vale tas le so ale tas no vinga pe se me vole bona fo mai ia o pa fa tas la so le ia o se so tau tele aso mo ka to uma mo le fa ta to ta poinga la tonta po mai ia wa nga fo nei vai tau pena te fai lang om fai on te mon ma winga le nga tele aso tu po ele nei aso fai ta lo a fe lo tas ia al nei foi na tuina le tau sama ia o fai on ta o fatas mo to ko ta po mai to si le mai va nga uma ia mo le tele fa tai foi inisio na fai me ala ko mai ia mo le tele fa tai e to la na sua ma to ta sanga ta to fo fuanga fa nga solo fa mo mo ya malo leu fa funga to foi pa anga le moto Samoa ya leu sa dola fianga le hero ya o le hero la to uma lava nen fa so faina ya la uftalenga i le hero ono mela nei pe afsi de tomato e te tali manino mai ya al mato ya fa liunga o le aso le na pulea e sa tiu fa va Samoa ia matu watu lo fa nga malo dia e o lo fa malo no vinga la o le aso e fa manatu ai i le aso e fa manatu i tonu ale na male perta to fa vai ia mapongi sai lo tato martemine la pongi sa yo ia on mato na fa diunga ia e fa tai on fa diunga lo sunga de fa lo tusi o le bang fa fai al mato wa fa diunga e sa on mata le vai o le aso ale o le na motua manino ai o le fale ie sori fa vai sori tu la fon ia no vinga la o le fainga malo le tu lai nei ia o matou nei o te le fai atu i lo ftalenga hero matou ia o le fainga malo le tu lai nei ia o le aso le na fa manatu ai le sori fa vai la to mena fale ie to e sori tu la fono ma tu o loa ia le pule sa tiu i tono le fa vai le tu no ia le pule na le matou te ngau ia ma fainto ese ia sa tiu ai si fai fa leta to no tono le fa vai ia por tu langa na ia monia awar tu langa le so le o mal ai no ato tanga ia ta to watalen fa ale la sole ia te tau fa iunga le tu langa fie po le na wa a mai le fa iunga fa amsinonga mulmulian ele so le tu la fono e so le tu la fono le fontalai mal fenga malo le tau finga o tato mal fa tau monia au la matanga ia ona ua fa o talia le famsinonga le fa tau tonga fali ia ua fa talia le fa tau le famsin sili mai la tona pele iloa le tal sanga pi ia mfatanga iloa mfatula fonoina iloa le tula le fa tau tonga le fa fali ma mata iloa la to malo bo
Ai pe taila. Ele yese fa i unga fam sinonga. E ta o ki ta to ma fa ta to ina. Ya. Tena ma fo em ta to o tai. E fa ta to ta to. Ye ma to. Ina o tal no ma fa fong ta lai. La pe tal no atu le tai tai. O ma to o tai tai, o su tai tai ma ulni. Na ma to o fong ta lai. Boy. Pe fa ta to ma to. Ona tala ya ma to. I e fa ka ko. Ea, mato sa ungido, ma fifia. Ai tu mai le tu sila fia lea. Ala usul fono le solua. Awa mato ya tu fono. O fa te e lo mato. Le la ma ko sa uni ama ko ai kai la sola su fa la sono sol fono le solua. Ya ko lo fa kalmi ma ko le le ko ka ie. Fa ke ia lo ma ko. O e sel kala le fa mai ma ko. E sel melo ko. Ya ko li mele ma ko le nga ka mela le u la so fa. Ia, ko o la solulu, lenga ma ko kam faile sa o kai. O ko ai ka fi ba mako. Ala ma ko sa o kai ma ko i kai burmu. I fal fo ka o fi ro ma ko na. Len ko po lo la solia. Va ina len ko vai fa o ma ko lan fen ka len ai. Ia, a sa lo la va me kai fam simo. O ka e o ai o vai me fam simo ai. A ko lan ese me la o ye la. Awal me nga o ye ka nga pe Ya. E o le solulu la solim. Ava mai lo mauka o ka e o la skofi fa un al mele o ko pe o. Wa hal mele ma ko pe. O va ver fa un. Le la o ko la skofi ka e o. Fa ele fam sinonga fa ele o la skofi fa un. Fa ka ko ro ma ko le sale kam ka fi. Wa le ma kam fa ka ko ma ko. Yo. Ya, le na fa yo la spalei. Lo nuinga la ngal tato. Le na vingi fa yo la sposa. E anga e sori tu la fono le mele fai leo e ka ia ngai leo na le ngol pa ko nga e sori tu la fono le mele fai le fon kalai Ya. mal fai nga ma lo fast le ka fingo ma ko Boy de. le nga ko ka nga e mai te ma ko nga pa ngo ka o i fai nga le fai ai ele tu la le ko le nga ko ko ni se am tu fa na tu la soli e au ne ko ese pule fa ma losi mai ko langa fa pe ko le mai siske mo wa sol ku la fongo le men fai sol ku la fongo fon kala i man mano Boy. le langa sa le ora a sa ko ma lo se kai le fam sino e fa ka ko fofu longo vinga a wala ngi ko fa ko e le fa ka ko lo ma ko ska ya lo spali ale vinga na le mele le ko punge ele fa pe se me fa ma lo ska pe me ku se malo observa le fa no se par fast len ku se mai ela ko e to ela sangue e pi o sai mai li la so ni eu sai mai la so len fa gi ele lo eu le po i ka kai fi ngi spen ko le fa ko ni si ko le fa ko ni si o me ai me ai o fa gi pa ka la ni fa lo la i le ko ka ga alo ke lo ka fa ta o ma fa ka ka cha pi wa ka mai fa ka ya ko ia Yo. O dia na o ni kai o i bon mo ile aso e lo ko le tua ma lo ko ko mai ya mano o dia ko fa ka o ngisi na ngangus pepa nanga lewa mama lama le tu yo aso ia sa pon sale tu ia sa fa ka u lama ma te milane ia wa ma kwa imala lama le tu ia wa tava ia tu lava ia la o la vetu langa le tau no o ia ia de se me ia o le family mulia toale do rua se fa uma tuna ma tofsidi ya pena le la family mulia toale tato do ru o le sina ma tofsidi ya se o le mata tanoa male fianga fo le aloli ya mo kia po le fianga fo ya timal matua pena la usi de fiai le na fa ya toi o ma ua mate live le so tofi o na malolo i mato ma dai le bandona o telefone renga le stofu live veti ma tu lungo le moto sa movi ngale tu sei fo folla tu le falla io sei fo folla tu le falla ma to window foi fafo e fa mana malama le pelo la uli ma le lato fa da tusi ia ma lato minstaia na mai mo mau ia le la fo folla tu ti malu ia le leia le sau sa o la le fofonga le fonga le ti malu o le winga na matu fasidi o lea ia se tasio o tamaitai foi na le tamaitai foi o le moto sa move ingo le tua o le wa ia tu le moto
Ia e sai e te vavaia, la voi nasi sui en mota. Ai nu o te whaurame me se Ka whaurame ke le ulana me ke whai mai e nu. La ua fionga le hiro. O lea ia ua wai atu lava ia mota. Ai leo ai paanga mota. Ai leo paanga mota lai whaatari man vai ngana oia. Oi ka kalo le aso e kafa e finga ngalo le tua temi e watu e tole fo. Oi ka kalo. Pa une mele i so ito whaula me na wa i atu ia le mota. O le mena le fia la tu fesili. Se tasi fo o tamaitai fo ia e. O ia o se tamaitai o tu la fono. Ia le matai sa mai American le tamaitai. Ia o ia na ele ngata mana malama tu la fono. Ia tamaitai fo i mo meo ka polokiki o i Amerika. Ne ana mo la tu. O ke ila le tu langa sa mo se va no sa fata tenu i nai. O la le malama na ia. Po ai mo rianga o fanu o tu lunga wa mai ana ia. Ai ne se na se, ele se na me o fai. Ale na te fanu longo atu. Pi wo ka fa ngalo longa aka. Malongo suafa. E fai ela ko fake Facebook. Ona mai no le fai fa matalanga fina le. E kaudeanga ia. Ai le o ianga. Ona na batulo na lui po fea o wake inga ia la e whakal kari po lera ke me o koe ia fina le te tūlanga ia te ia. Ane pisa le vaenga le ale te tila tu. Pea o le ngoa le whanga o le ngoa fake finga le. O le ngoa o ka ngaka fai Facebook o le fast. Fai la to Facebook. Ai mai le aka si nei a fina le a tamaitai. Tamari o le atunu. Ia, o le anau te ata. E ei se tu la whanoi. E mōria ni fake Facebook ni tangata o la e whai mai lato whōringa sao. Ia, mutu foi o me whapea e whainga tā ia o na sue whamani ana pēha o whamsinonga. Whenkaki, ia mai pale ala hoi lea e kūlanga wapea o koe malanga ia eska mai kaili whafo. Ia wafui mena le o te whai e toila le pule wa o lango teino mota e nao mota lewe malama i finari. O nana po isi temi te vai atu lei o sila whai lisi temi a poli mo lisi temi o polu lisi temi o ia i tua a lisi temi o le Amerika. Mena na le o mestirio lilo na al fesili na po isi a pe o whaatanga na po isi tu la fono e whaatanga i tangata ia fake Facebook ai o avini morianga. E whaulu atu i le tangata ia lato vanga. O le mele i ewa e te le atu la fongo, e peho na tātou tala noa ta upu le momo. O le whenga tā mo ta upu nei, o le aftua a mata o na mōri e tangata i ni Samoa. E le mele i ai, o le pau a whano noa le i a tātou. O le alu le taimi, alu tupe ma i mau le malo i ni me whai. O le o lama po ala ko me whai ma. Aka ko maho whau i ai i kele o whamtalanga i a lafo li kako ka ima ko uma mai li fia kau sanga. Ese me e whai. Ese lumanga o sa moe mo me le whai. Ngai wharu kupe ma le wha mai mau kaimi o leo me le e. O ngai leo ai leo e whainga lue ngai kasua i kaka ngā oi ma. Ma ka ngaka whai mea vale ai ai. Ala aharu le kaimi ngengia. Ai wai, e paula kala fisi, e kala fisi le fi whai lo kia o. E tātou whafonga me fia pito le fō. Ia. O tae ao, la so tae ao, na e la ai tū rai e whamsinonga i Usila. Le ka ngaka hoi lea lea whai meilanga video i kako kai kai. Kai maana ia. E oi, o mga mōri nga loka i leo, leo la sparele o mōri e whamsinonga. O kai ao la le kula e lunga whamsinonga i Usila. Kaka ngai ngoi a sikuka e apo ia. O siu? Wa maua nga fungsua e leo maua. Loka. Mamo lia whamsinong. Kala fia nga. E oi. E le lawa umar kaimi lawa. Wa umar le maro vali. E maisi kau wisi a mio ya ngalawa. Ulanga nga lewa iai. E te sile fia o ele ala le pule wa ulawe whau e saunua. Sa aisa whai le video le li o ona.
mai o nga. E ala na ona pea malanga mimika. Kiro kungo e fai asi mamafa o nga mea nga fanga. Mo foloma ko e ku ilano le video ai nei lo. Wo umana ma wai lima ton mai pe. E nana tu wai ilano le video ko apa mai lo ia se o vai nga la New Zealand so mai le video. Ia ko ku aku lo lunga le video la wa fiu awa ma wa. Ia ai fa wa lo sa no. Ia kulanga le wo yai mai mama fare kulanga la wo yai mai raka ko mai ka ku inga pea po lale ana e famsinong au tai au la so tai la tula e dunga famsinong le ria. Ia wa uma foi ana fale pui le si foi sui ole vai nga lava le ale fasa. Wa ole fale pui nei o kilani i o New Zealand foi. Ia no winga le foi o tai avatu foi le video ia no winga. O lo nai unga foi le al fale pui. Le anga o e kukusa sa mo mapalangi na o fionga le ala pula nga foi que si la fia. Ya, ole faafetaia mo le good news. Faafetai lava le foi faafoga i le aisesi o matou e le o lagona le alofa. Ia sona faia e faapea ia nei faaupuga o tele talitonu e ogā. O tele talitonu e ogā ma e tele fiailoaina pe ogā pe le ogā. Pau le mea na uloa ai pe o laua prosese le agaga leaga. Pe ua iai sa tali tono nei tamā. Ia e taitaita lava ia ma lata mafaufau iai. Ia o tātou o tangata whamangalo a lalipule. Tātou fo'i o tangata e moi o Samoa. Whamangalo a whamlawe la. E loke lo e pālangi mta upu nei. Ia e le toela ni whamangalo fui nei. Ia stava bandi ai ia tama papa e tula fono. Ia ono tātou. Wau ia mo mōr whamangalo ni nei tamā. Wai te le lopo prosese le anganga sātangi. Wa ke ia wa ova tu lava ni ana saunoanga se wa ova tu ilunga le mea ni te tauna o i tangata ola tangata soifua Samoa tau whanongo le se Samoa wa o sona sona ita whaapea mena te talitonu ai pe ua urufia se anganga leanga ia ai te iloa ale le pule e mo i au te ita ave tole fo maniti tino pa tato wa vai pa lo longo ito inga sa no ka fa mtalanga ni le o ka ko ngola ai ko ai sa mo ai tato matua sa olele i upu matu ma ai mo ile tato danga tato to ai ya tala ile fanta to tala me va pe ro no vingo le tanga io che lo pe na ai ero ka mama non kina me mo nyanga e se le kala va pe ho nga pe mama o ile fa pinga pe no sa o ya o ka ko e a mi pe a mi si lo ko la sa pi ki fa ron kwai le ya nga lo na fa va yaso mga ko kalo ile ya so ite a ro no nika ya sa ila o du wo fie le nga le no sa kan ya mo fa mengi ko nga winga maka nga fa pingi wa kangi ai ia mal mesa wai ro ngo mo ko malo mo ma ko mai ba ko wale o mal nang fa ngiga a mesa ngu a fa fonga mai fo ingu o lea ngaka e wa ka nga fa ese fofoanga e pero de mena ba finale ala por so atwai e matolia foi mene o mai ai kwa mene o mai ai kwa finale ala pule wa unroa mene o mai ai kwa ia ka ke no fo sitangata le wo so le ku ko o so ngele ku fai mele o me de ka ko o ia ia o ko ana mele tangata le nga o so le mai ai ku wa kan e ofo ngai longo winga ka na me se ai ko le fast ko sko inga dia le no po se ni makala ka po ai nguku le lo pena ko ngele fast lo penga ko ngele fast ile ikulia alo o so si kamari ile ya wa ala mengi ai ngar kamari den kama ya inga finale la pule ai nga kup ai nga kup o swafa ai nga kup menga ke lo ai e le kamari ile ai foi wo ko kongi foi la fasia sesi se iku e lo e ulu si kamari ile e menga o ke ya kia uia langa e fa fonga upunga sa ngoa ile kamari ile mo kwale kalfengai
Menga ke do ma ko le foi ma ko dia o so le ku ko ska ngaka. So le upu sa mo la la langi sa vai. Mena dia. Ya okay, ya dia la waru le iku lafi. Ya le o malai lunga fam singonga. Mena dia. Ka ko fa mangal, ka ko kalo angi ko sa mele. Mele ke lo fai to le fo. Mo ai no. Ai fam kala fam singo sa mo mele lo pe ka ku mai. Ai la fam singo pa langi ka ko ngo so ne ku kum. Lo le va ver como es. Ele lo fam singo pa langi pa no i ku le kan ko pa ni. Na ka ko ya ko na i ku sa lo mo ko na mai ku lo fa fo. O lo ke lo le iku le lo ke lo le iku o le iku le nga ulu le tamanda o le meoki o le ngoanga le iku o le meoki fa ya le kiola a mangong yo o le ngo le iku le nga ulu le fionga le o le ngoanga le iku o meoki le fa mai ai nu o me povi o fa kwa o le meoki ele se me mangong ya le la alu ya singeta mai no mo fa misnonga ya o la ula te talo ya ka ku ka kalo ngi kama au ngi ko e ulu ai ngai ku dei ku o de ngonga le o meo ya la wa mo ki sko inga le la fa misnonga alo ka ka mali ai o nga la le la ku ngai la sa sfuru va no novema ya okay lo la sa sfuru va no ngai le lo pe e fa ka u o ye se si ia nga fo la ngai nga fa o te don me tau na fai tato te talo mo tama tonu lava e fa pe marita mai le fa machine le la ave fa machine nga New Zealand o lo ke lo le ngole ai ku le ma lo fo ke lo me ngo fo le ai ku le nga fa so ya mai vai dan manga yo karusanga ka ko kan wa de ero wa ke yo fa pe tama o la ke I fu la ve ngai bia ai se ka uia le ngole ai ku le mo le wa lo le pa langi le ku le o ko kwa fai mo fie la le wa mo le IP number le wa mo IP number le ku ko kasi ya mena skepula ya mo mo le ku le o le ngonga le ku me o yo o le ku fa ngo fa ke le ngoa u mo disken wa fi we u me ko nge kia we le sao ya no fa ke ngo ma ya no Facebook ma no po kana me ska ma do nga sul tu la fo fa ko va yang por kana me fia va ke ngo ko le fo nga yo fa se kala so fa se kala nga ki nga le loko le angal me le ku nga fa singe kamari ya fa le kai sidi ya ka ko lo lava le Idi ke yo o se kanga ka ola sa mo ni fa punga fa pe ya melanga ke ka ko ka kalo mo ni kama a ko ngai alu ngo fa ka ule ngo de iku man me ngo fo de iku ela o so la ni iku ala ku me do pise ai e ngo si me so ngo boile ngo e ka ile ngo le me ko fa misnonga ai fa mai o me ok o fe no Facebook i sa bomba ska dia ma yo ya mana ka fa ha me si nga wo ona kulanga ya le na manino le matal vai ele ma faila e ngai fake Facebook nga o mo ni tangata i tu la fono ele ma fai ya le manino ye langa le tele tau fa se lewa fa pe wa lewa fina le mo dia lisi lisi mene mato te fa no longo tu foi e tele foi tangata le foi e ka sengi me finga le fa ka kali la fa msinga le ngale ngo ma ko ye fa fo le ka fa msinga ala le pul ya se fa si me fa mo le ko le po mi le ke fa no le fa pe foi e to tele foi tangata i sa mo le foi o ka sengi o la foi fa ka kali la ko fa msinga il me ale o finna le a wale mato malama le leila va e se ale tu la fono a Samoa e se le tu la fono I fafu ya o pe se sapelati man matua e fam man tau puda anu e se mena tau e tato se lulu ya ne se ne manga ye me fi ka ngo a ko ingal mo mo le ya de se me ya nanga de fam se misa ya fica aqui ó pela dica com a vai pola tonu la comunión e fa ngi so ka pola me ngai a wal mele e pa wal mele ka no ka ko le va ko lo manaki
E pa wal mele fia ko fa mo dia wa e le wal ko kupi. Ia ala ho ai lo ile kaunga e fa inga ki e kaunga ave ho ka fa maniela ko la au sapoto si fa. Ngala. Ia nga vakula ia ala va me fa msimo. Ai ko fa. Ngimia le o munga ko mon mawinga le fionga ya ke mon makua. Ia fa te ngala mo lo no le stofi. Si fa makala le ko ingal ma fu ang. Wa le wo ngo fu ngima ko ile o le. Ai le mi fa ile o le se me fa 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 pele ko e mo le la conga e wala vesi ko mo le ko me mo mau ye ya rela o mai ko e sai ngai o leo ele ma fanga ku se me fa pe mo o le sawo le si miska fa le anga le si mo ka ngalo le si miska mo le si miska ma ya la ka le miska le la nga vi le ma ya ka le miska le nga vi sa la fa sa miska le o ke ya mo la ngalo ngale Ele ka kaulanga ave se kusi sai. Wanga ave se lap ka inga record wa le wole la kursunga ya lauri. A ho le menga le kurkule ka koloia. Wanga le menga sili fa msinga ave se foi. A se fa ko nga ho le kusi vole mai mo mau. Vai le nga ave. So. Se wa ale o no ina la nga pe mako o le mena ka mo fai fa msi wa na ka mo le le ka ofsi e mai le kusa ma ina ave kusi o le nga le mai mo le mau o le mena ka mo fai ka mo sai mai ka mo sai o le mena ka mo fai yo pe una bare ku la fon mena le pe fo dinga mai la ma sa dir ku la fon mai hol ka le kom singa le nga vi ai o sa ia ku le sa mai ka kom singa le ave ai ala sa fa king wala ko ngalu ngal menga kaila kom fai ma menga avelo po menga ba te fa tino la tonga lu ing ku dang fa pe mai le sa kuskusale am singa le ki malu fa singa ai si ka kai ngi le no mo lia le linga o king fai o e po ia ese bo ai ulia ka ko ka lo ngol ka ko lu ya lele ya fai me se kala ka ko lu ko ngasa ko mo mawina me na fit kai mi se ka ko lu ya o ma ko ngonga le ngano fi ma kai no kele ma lo ko ka ko na la mo fa ya mi sila ma skalia ma skol ma to vi ya fa kai ya le kawi ngal ko ang le mar ko lang mai ma ko fi ho e long sa ngole ka to ta en po e la o le live akusa mo giso ka ko malo mai fa fonga fi mai re mo ke ma ko ngi mo le fa kai male ya ka ko ho na sa ba ku sa kai ko ngi fi ya e se le mata mo fi o le tato pa mo mo to ele u bin ka ko fa mo ma diela ele le van ka pena ngi fa mo pa ka pena ngi fa mo yu lai ku sa ka si ya se casi ma singa ko mo sa lo po nga se o va ya so le o fiku va ya so le va ya so le na ku fa kasi ngi lulu ia ai sei ia o se kulang fi le mai o la ua ku mai va ya so ngi ato ia nga lu el ka ko ke kupe mo ka ko mo se fa kulang le me o mo kupe nga mai ma kulang pe nga e manino le ia o ka ko so le sa ngi pe yo ia wa ba ku kala ko ko al ka ko o kulang le kupe nga mo kupe nga lu ia kulang fa pe nga pe ka ko lu ia ai titi ale ngang faktai al fa malo ia ele to lang su mai mal to ang le lei ta to fa mo ia se aso mata mo fi tele ma se un le no ia ta to fa mo na ia ale la ta pena atole ringo ta to fa ai longa ni va yasu ia fa mo tu po me mo ina i tangata mai la to uma ia fa ta o pepa ia ma peron fa solo le tengo o tato fa ilonga tu sai o tato me o tato mali e mi sa mo ia le tata e ka stai tele lava to le fo o mala tato ruan po ia fa le mato maftanga mai la to fo i tata o niso tato maftanga le na o mai ni sila ya kilani ia le va le tato o lang ni sila ya kilani ele sunga ya kalinga manwo fionga te akonto ina mal faltua mas faltua le tusi te utupe le fionga ya mono le fionga le ota ya
Pe ho sunga fa fe nga ma fa tu nei na po mo ya kilani maniso la to. E sa e ho ya na po ta e ole. Pro ha sa kilani le. Alenga ya to lono ta fa. Ma sunga te mai ta ya tu isusta. Ya sa ye foi ale se te fono mal tu tupe mal ta to maftanga malosi da lo kai shirtile. Tina ya sina pretend. Ya male to fine faleao losa presao. Ya me se tato tai mai Melbourne, Australia nisio. Melbourne Australia les telenga na mula ulu isaia. Tai ole ainga malosi e ta pipi la Victoria. Sai e hole sui ole tamai tai mai tato waanga e ta pipi supporters ai Melbourne. Ya sa ponga mo se lulu ya sa element pe malanga ia si tamai tai lea. Ya sa o su lava na nafi. Ya ma se foi al te mai tai amiki. Edwards. Ja, tai ole. Al mai Melbourne. Ja, te mai tai ja amiki. Ja, le sa ma tu ta so yan po. Ja, manisi wale ma wala to so ape ola to ia ta tu wa mai. Ja, sa mai ma to ma tanga fi yan po. Ai foi el fa tai el ta tu tai. Ja. Ana po ia ma wal ma to ta fa hoi mo hone ma to lafo malanga no mai bo le to infa tai ia le fa tai le tu ma to vinga wala sta la mai te moment ma to lafo pele ia le la hotel to so ni mai tele to wa le io ia la foi fo nga fa ma to koko time tai a manisi foi la to malanga tu la solua ia fa le ma to ma tanga ta le chafi foi o so ni ma to pese ma to ma vai tai a ese matou ale sa fa popo ma ko sa mo ta le fiafi yo ia ona le tulanga le weta ua sa to fa te tali mal moto sa mo vi ngale tua e mana to foi lo fiunga le autostusi po lo fiunga fo le hero ta te pokala o ata ta non suina on moto sa mo vi ngale tua e pa wana wa misil ko laki sa ne sa ta pena tu lava le mato sui fa pitoe ina le finale ia ai to te le mamate ia longo vinga la wani ko lafo ia va kai lava va malu lu tu lava tu le forma lu le ai sa o e tu ale songa ta no an po sa tu foi lava no sa foi lan sa no an po era le te ki kilo e mo i lava sa o e ngalo ya matu ngo le mo ka ma ko pe mata no ni la ka o kam sa mo ka ma ka ko ye ia le ngalo ai sa amonia wa sa vela no sa foi lan sa no after you po if I'm sure you're not to inga le po ma to filo inga sai an po no o male tama ia to muri foi ale yo ya ta no an po mo ia pe tu langa na ya ta famna tu atu o to te va ia lalo le sui il moto sa mo vingo le tua le te sa ia na le to va ai le finale le pupu o la uso ma le le tu langa faftas ia to te le lo nasa ia to lafo ia na e ma kule ko sui nga sa kala lo mo ko lo ko lo e file mo pestaika yo ma ata no ale te sa ma tano foi a lo fiunga le hero ata no te sa ia o ia ma o mai no ma sunga ya mai yo ma tona le moto sa mo vinga le to lo fai ma fofonga e ta mo moli atu ia me alofa me uma lava ia le o te vai atu ia mo misil ko laki ia tato fata tani ele silulu le tato fata tani ele silulu ia pasi ai tasi ai ho aftaitele ile ai le semana tu ape ai matou e aftaitele ai o tele mo ano no ai to wanga le ma lang mai ai le tu lang ho pena ia fa taila yo ia ona le manato fina le lewa sa no mai ia matou nei ni lafo ia le sa ta pena lava le fiunga le ata no te sa e ui lava le tino ya finale ya kopo ya esa yo con tu langana na le we nei ya finale kingo ya ta vika leo ya kolia le nana la to vai le nana la fa tino ya ta no ana po o le monto na fo e anto mate ia lava e tino ya esa leo ya kopo manu e moto la fo
ia nā lātou mawai e. Ia pau whai walaki atanoa, ia na waru atanoa ma tau lafo. Ia ma li e tuia o tau. Nā wai nā ia nisi o vaenga finale ia ia. Ia le nganga lava ia mōr fia. Ia tātou te finale tātou te lia ia na uma lava mea alofa le tua moi mo tātou. Finale le mo le aso nafi, mo le tuaile nganga fia ma le nganga whaafitai. E le tau whaafitai a foi, mea whinau te le mana atu fisili le whionga te siri. Nanga e le o lava se tau tua mātou, na o ni se leni lava na mawhai na mauto Samoa, mauna paanga. Ia tau lava na oi whailoa tuaile mātou nau no te inga, ia whapena o na manuia, ia te whinaunga lo whinau te siri, ia malau marisunga le sui taitai, ia mese foi le whaturanga tofi tono le HRPP, ia malau whionga le hero, ia manuia tō tamu whainga, ia paunga lewa le mea mātou te au ngā atu, na o nai se leni lava e vatu fisosoani to toki i tato QC, por tulanga nai le tau whaftaia, a le nganga fia nā mnanga whaftai leo whaafonga mai lātou, whaftai fo i lau tau aia fuina lo mita lava masiva mai ia tamai tae o le mota i lungo le teme whaito fia, whaftai le anga mai ia o mātou sui whafo, whindale, ia pertu langa nā, e le sisi meo te toe, na o le fia lava e whamtala atu, ia meo lo mātou fwoi mawaina i nei, ia tunu i whafo, ia whapena fwoi na e whaasoa mai lana le pule, i tū lango meo lo te tupu i seo tātou atunu, ia mese lava tātou vāenga whawhai, ia tū langa nai sisi me te fia sau no ai, tawa whionga le hero. Tai o le, mo le atolo whaanga whionga na tasi a whimono ma kutua. Tai lava, whimono. Ia, le. Tai lava ma whatatai ma te whatasi nei sa mato vewa le kefi ngai ka upu. Ia wanga whiro wala o mai, ia, le, a lo whakeleaki, a ma lo ili, kūlanga lang mai, kako, ni whakingon, kako, mau e pelo tele, ma wha sau ia i mako ngei. Ia, ele o ngaka kako kau e kele anga i mka upu, o ia whuku ai mai. Ia, le nei. Ia, ma lia la mele i nei. E sero ko fie kaka i o mai i sa moa, mai ngai sila, ngai Australia, mai sila, ale au ngā alfo i mai. E mai e se ala ko whalongona ma la ko mei whalongo i expectation hoi. E ko langa le sa moa, e mai ngi whai mai tsoi. E se a kalanga mei e whai mako i o, e se le mele kupuni. E file mui o sa moa. A wal mele i o le kauso e fuanga wanga, o le mako mele whai. Na o mai au le kai au kuri roe whai whakau. Neo e fwoi mai le whale lulu o le unu whai mai. O le whale whenko o la li kau kau ngi mea. E si ko kofo i ai. I ko kofo i ai. Neo e. Ia, me se a makako mumu pasi se ia mai ai makulanga whapena. E se whai nkao mele i ai. Ai, le ngofo i o ngaka mal whiwa ingi. Le hoi mo mawinga pe o ngako whaafonga mai i mako whakanoanga i aku ma amla ubi sa ia manisio. Ko luongo mka whaamonisio mako i ingi. De wo mai. Ia, o whaafonga mai ai. E se ale mea le mawao ai o kopa. Ka aka ngai le mamla. E se le mele ingi. E mai ai e whakasiam ka whapelise me kupu. A wala le mele iai, ia le afi ngau mako langa i. I mea kau whai. Ia mese kūlanga ole, ka mao a inga mal kūlanga whankale i mea whai ngole. Le sui mo, o mei whai malo. A ole whiwai i manango whai o mako ingi. Ia, kūlanga. E whaskai ala o lako, rangonga ma lako roho. E ngā kere le mai ngei. Ngā wila ngei e sui o, ka kongan matawi ngā miti mangiso la konga la koia. Ai mai se. Afkai a leo wangalo as malo loko la Scofield maliu o sila makua o respecta. E mo lua vangoa ma skiman makua wa kakanga e maua whionga kiman makua e maua a kofi sa mkalanga e sa mao ninga o tale tal no atuai. Iyo e. Ei, a muli akul whafkai kele lava ia te o lua, ili lua tau mo whainga le lua ngari lei, ma le lua wha malu si au i tato au langolango. Ia, mai sei wale ele tau whailo tau langolang sua malosi mai mea ume whai. Leo whaafonga le. Sila tato wang whaafai ma tau mai nei. Ia, whaaftai tele. Ia, pawal mea ma tau i le talo e whaamanuia o tau mai nai whia ngai whaiwa ma tiute. Me se hoi nei ma tau tau si o nei whanau ia oonga. Ia maua pēr tau le malosi, tino ma le maho whau ma le nganga. Ia, ne vi na ia. Mo peni sia so tatu te ola ia tatu ye nei o langa e se nei vai tau. Tu langa fe tau tatu malo le nei ma tenga malo. Ia e tau lavon fa malo si tatu.
ia tinei ale tele o mei e tula i mai ma se lava le tala se ia matulanga ia tula i mai e le masani ai tatou ia ma se o whawhitauli tula i mai bawa inga manuu ma fioanga ma ekalesia ia ona o whaasosonga matulanga se ma tala se lo ka e pea tau whaleanga matulanga whapena ia ai tatonu i le popea se nu ia ai o mua foi le mas au mal fiel nei vai tau ia e nai e tatou whamuamuanga o mai atu e tatou aso polisa ia ma le tatou ruru e la ta pena per sa no tatou teitai la ta pena tatou whawai ia tatou no le singa luenga na le la alo me iai le kalkaltui ia ma le tatou au langolango i nei mai na ia tungi whafu whawina le tatou whawai e tu e tu nai tu sai o nei vai tau Moi ma tō tātou whaavaile nei u whasu tau sanga pe siri atu. Ia, ai, o te tau a o nei eisi tō langa sia inga, tusa ai tō langa sia inga fo o whai, ia ma nei vai tau le te leo, suinga fo. Ia tau fo nei o tātou wawa ai tō sui ai tō langa i nei whaamalu sia ai. Ia, mai se o meian tupu nei, i re masani ai tātou, o le tau tā pena i ai, mo le anga ili mana. Ia, tātou nu o, paule o se whamutaranga nei po, o ai tātou te whelo ai pēr, a whai ho tai au le live atwal tātou koko time. La fiafi ia, tātou whelo ai aima, tātou tala noa i lea soa tai au, tā au dia. Ia, ai moli tele atu whaftai, e tele lava to le fōa mai nuu, ia, whakonga mai fōa le tātou au, whafonga le nea fiafi. Ia, ma lo whaftai, na whangia le tua, whai me tiutema, ngā luenga leva i aso, whasolo. Ia, e ia na whamonianga ia te oto, ia pe hoi ia mātou ia nei se tātou atunu. Anu ia tēne nei a fiafi. Mahalo, ia te doana ngangana tasi, na ua whionga le hero, whaftai tele fo i le whamanoi na melo temi, le mātou te loa, i naiti nai i se tasi fo i nai whangarii, ia o te loa ia, alo whangia le atua, mo fo i le, mo le atuero whaanga le tātou pokalame, mo le whionga ngā whatasi, a whimono, mo le wharitua, whaftai tele lava, mo le whatau taia o le aso pokisa, ia e langona lava tino le te leo ngā venga a me se foi whafuaina le mamano le tunu wafio mai wai le whaingofia nei aso whaingofia le ai ia o te tonu le whafuaina ia e me se foi le tofi nā aso le sunga le whawhengainga le pule ia e se le manai o le a whina le whiau tā ua mai ia tātou uma lava pau lava le mea tātou te manu malo ai o le tātou mau o le loto whamangana a whai e le vai atu e le sarabo ia tātou whamangalo pe iai. Ia e ei lava le teimi e tai au le atua mo tātou. Ia e le whi mea o te tupu. Ia o tātou i loa ai le tele o aiku lo whia i solo i whafu. Whafu atu Samoa. Le ua lungan matawhasenga teimi lava vai ngā ua aiku mele karangoa mele matawhasenga la le pule. Ia i pule matawhasenga. Ia ua kele aiku a kongo e mau ai le aiku sao lea e la whewhamsinonga le aso tai au. Ia o fia le uma tātou te tanoa mo fo temi tātou te whaasoa fo i lewa i aso. Ia mo fo lewa noa mātou te whaatasi atu lava le koko time tai au. Ia peo ngana nā lo ftele tu fo i le whiunga te sili. Ia me se fo tātou vanga whaafai. Ia le leo nā moto sa movi inga le tua. Ia e le tau whaaftaia se au nanga le pule. Le tau whaaftaia pau fo i le se mātou wā ngā. So soani el whingau inga le amio tonu lo tau ngā pātia i tonu se o tātou pere Samoa. Ia, an teimi ia whātou ia i lau whiunga le hero nei tu la mai whāsoi fua tātou maftanga. Soi fua ia. Ia, pera i pai manuia ni vai aso, whātai te lau le fua mai nuu manuia le fiafi. Soi fua ia. Tonu minute ua te ai nei nei tu lai fitu i sini au se tālia. Tātou pokalame nā ma le whiunga le hero. Ia wa foi whāmaramala mai nao nisi foi vaenga o le tātou whāmoe. Ia ai o le viinga leo le atua, ia taina atu mo le atua i fo ia lo whaanga, le whasausaunga le whionga le hero, ma le whaitua, ma le tausi ia, ma le whaitua ia whapea fo i le ngaftasi ma le whaitua, ia mes fo i le malo Samoa o e o lo mafuta mai Samoa. Liu mai ia o tātou talafou ma le whionga le ata noa tesa.
Li ingo le atua na saunia e le ekalesia e whaka a sa a mai mangere i au kilani pe ono tau sila ma mai moa mai ai. Ina was to iwa minute ua te ai nei le itu lai fitu i sini au setalia. Talu ai lea ua mafuta mai le ata noa te sa ngā whaaloalo i whaafelo ai tu nei tu lao le fiafi ma lole ona sai ma lole soifua manuia ma lo fo ile tau tu atu no ile o fionga le ata no te sa ia e fatena fo yo no to fatalo patu ile le vaenga o le fiafi o le aso sale nei la so spulu ma le valu ia o le masina le nei o se tema a viele lo famale anga le o le tua o tanto felo i fo ile nei fo i tu la o le po ia e fatena fo yo no fatalo patu ile fionga to le po ia le sunga ia Mike Mlo to va se todo mai sini au Italia ia mo fatalo fatu i fo ile pe maulungo o matua o le tato porkalame ia o lo avea pea ia le nei fo i au onanga ma le tautua ia mo tau pa anga i le aso ma le aso le tato porkalame riele lo pa o le tua fatalo fatu i lo fo ia i le pa ia maulungo le tato o tunu i so staffa o le nei la lolangi ia ai le ngata fo i lea o i la tau lo o i lunga o penga ta fa i langi le YouTube ia ma le apio fo linga ia le tua ua tātou au lia mai ia le asosale nei o le mo fai ai ona tātou fufuko e whelo ai pila o le tātou ma porkara me masani le aso sa ia ma le aso sa whantalo whātua i foi ia i New Zealand ia o Australia ia mese foi o Samoa nei o Amerika ia manisi vaenga le lalulangi whatalo patu foi Amerika Samoa ia malole soi foi le nei tupo lausunga nu lau fionga tole fo ia foi le lofo le tua o tātou toi mole nei avano ia tātou te toi taltala no ai fo ile amatanga o le nei vai aso o tātou o atu iai malole soi foi nu tole fo Malore soifua manelane ma finale atatano te sa ia le ofalo longo atu fifia lava o te le lava te mi do pesa ia te tato tanovo te elsfulu na i Samoa le lo te vai atu ia le tata to le tata te elsfulu kara mo mai ia tatu ana mo le ai ku le nga o so si ko inga finale le la fena famsno ngani sina kaya le na sa ia pe o folinga mai o pe o vave fefe tato po kala me vave na mata ia vai le watu eta si mena ngolo o fionga le ata norte sa ai no wa esse le me wa venta to felo ai le po te al fulu tanto felo ai io
sama tala no fo ima le sunga foi le ia po le fionga ia ai fo ia fo yo Sina Burton Sina Burton le fina ima tala no ma ia tano o te le ruesa mo le au ke whalongolongo kwa ia ko le afoa ma anu ia ma le polkala mea ko se i umala u news ia nga umalole o ringi po ia katalo fatu ia le sunga ho ia Sina Burton ia o lea i le whalitali malo ho i leo le millenniuma le millenniuma la no ia i ho i le tali foi te me to te liwa tua ia i siona ainga o ka muli mai ia i Christchurch in New Zealand le tulanga le na le olo ia i foi le feilo inga ho ia nei le fiafi ma le faltua ia Sina Burton ia o lo fa pena foi to ta pena ia to town union to foi ia tu i ia foi ia i le lato ainga i Christchurch in New Zealand ia pe o tulanga le na hoi le ia wa le la sa va pe o wa tala no anga masina va pe ia masala po le suka si fo le sulu lua lo ko le news ia le o kare o te le kiki le o le se fulu ale wala o le la alu le vo le news e pe o tulanga na to le fo ile wo su fo le nei ofia fala mo nango uma le fionga fo tau sala mota le ia le uno tau sala mota ia wa pena foi na va ver tai ia ona le tulanga foi masani ai mai a rosa ninga lotu le la sosa no mai lo le se mato e carecia ia na mai lo le mato to na nei mota ia le to na ilana a se e lo tanuanga ia ia se no ngala wa finga ta foi e le mafaina na ia ese ala ia ile sunga fa finga ina ma tua e finga ta foi la se o le fa alo tele na ia se no ngala e fina le loa fina fa se matu maftanga ia do le tinga ngal mota o la te me pokalame ia ona ona fa ma vai le finga ina male faltua ia na temina na rush mai lo ai lo se me le ola ko se fa de ko ia mena ia nei na sa o fa no ia nei o le faina o wale ta ia vi ngole tuan nei ona te taritonu o le wa malanga o man mato fa pese ia le na ia le fa pese le na suia ia mato ia finale wa no aida le la te le te mi le la wa manatua i wa lava le te me amata pokala me ma se le sona foi na te lo foi na o le mato amata nei le te le titi o le afartoro mato ia no vinga la o te me ana ta na amata tato pokala me o te ne tusi mato mai voi mo le vanga halu pokala me na fika me la ko ke le fa mare ia ale la wa se ia ia i le nganga maulunga fa penana susu ia i fainga tu wa fa vai ai le suyo fainga suyo ko mar fa vai ia ale mena venta to malo sui fainga suyo to mar fa vai o sa wa isa kiu sa fa ko mar fa vai ai de ka unga sa fa isa kiu ko mar fa vai e mo le to fa nga ya Sina Burton o le neti nana o loa mana neti na e fai nga lulu o no la to ia mafuta ma le au fa pa foi le tato proclame le ia Paula Panks yo i Christchurch ia fantalo mama ia tia o finale fa aso ma le fiong fo ngo fa pa ia o le maota la vocina le fai ia la to na fa moi ia me o te yo le moto le tina ia ma finale tina le ia Sina Burton ia o le lana o loa ia o sina se tasi foi o tangata tautua ia le na foi o tava ia tu siva mai sina ia o tatau sina ma miti ia manisi foi o mai tai o atu foi na le anga ma ia mai ele HPP o fa siva ia le moli toro fa nga ia sina moli toro fa nga le moto sa mo vinga le tu ia te tu fine po fortina ia manuela no foi na i Samoa ia va pe foi ia disi foi tina le o tato lava tato proclame ia
whapena lava na iel whamananga le tua o le mpaitou lau tu swafa pe foi le tina ia miti ia pe foi le uso ia Isaia po le uso foi ai ono namla ulu ia e tantonunga ia manaia le tafao na Samoa mo wan malosi to foi nei ia fa pe foi ia nisio taitai le fa no ko finale ia foi le fionga ia fimono na fio atu o i New Zealand e me se foi taitai o sunga le to ina le fa no ko to ina ma fa tua mo fa wo ya na i fa tai tele lava ma mole te foi lo fa anga tato pokalame ata tano ia te la to a fa fonga mai ia man wia to no foi me se foi fontanga fa de carencia ese la tafia te tano te loe na fa menera il pule ia cha ia na umale le la to na fa foi le la to foi ia to langa masani foi ia ona ma foi le ia fa foi la to lafo ia o fale ma fo ma fai mato lafo ia o fatantali atu ia se mato lafo mai o le moto sa movi ingo le tua ia o fai atu no le ia tata no o fai atu le ia pau al misi ko laki tau le ana ia le mato soia tata no te sa no tau no le nei o le proclame nei o le sunga ia mai kre fonga tata no te sa o te mai tai mota inu matole fo ia o le matou sui o le Samoa ia o le fionga le atatono te sa o pauala ko le laki le o toi foi atatono ma toi ave tau lafo ia ko lo malau fionga ia lafo la vanga na le mai atu oi ia le tu langana ia finale ia aiona ba aio o la tau fa pio na ngai whakauwa al kamai Samoa ale loa o le sa palai te mota ia le ia pau le make o le hero malato vai ia awala ne to yo mo o tano ke e mo funa ka o kap mangi daf bueno ve casi al manguia tano ele manguia fa no ses a fa ya mo le mai atu oi ia ko ya no mo la Malay foi le Malay lava po to le po o mai nei na la kai ko foi kilo ye na po you know e a foi Malay ma tengo fi le ngano le fia ma le ngano le fa ma ponga sa mo foi sa no foi le e a foi sa matala no ai manamula ulu lena e ta o ile fia fili nei o le mo maua na mula ulu fo ile le ya ta pa mai na pora mula ulu ki lo e tano o lo ele me le o sau nge o va ai ni samo ele ai am se me o kupu nge ya ki o ko a ko ngi ko ese i nei samo ai pe o me la fa fo i ma ko ngo fo i fa se le ki o a misa le ki o a pisa o le fai mai o ko mengi le fitau ia le ilungo le a pio foringa o so mai male au mai ia le ki o ala a bebe sile ku o ngoma ko wangi ngo foi sa i nge ia ku i fa ale ma ko mai ma ko vai le ai a ko ngo o yengi a fo ni ia fo ni o ko ese senga ai le o ele o fa alia i luma mea pe o le mele fai ma ko o fa ko ia ese pa wale me ka u fo ile ia ya le ale fi ka kala ile ia e lua ia la no pisingis fai le me mana o ina ia ai lo ia ele o ia tu langa pa pena fo ile wa e moni le mele ese ainga ese nu ese tu malo ese para putonga ai e fai ai leva fata mali le ia kau fo ngongi kala pe kusi mai sau kusi fo ile e fa pe mai mama atonu la ole ese senga le na because ole o la fio to le fo ma uskari le o ke mala le ile freedom of expression nai e fo ia mana ia tonu Australia ma tonu New Zealand ma tonu umala vai fa fo to Samoa le freedom of expression na le e fali elfina ngalo tena teia ai pila o ni Samoa fo ile ia le a fata
ia le fatafata vo ile le a foi pale lava ile talinga vo ile o tangata po le lava ai o lava fatafata ai a foi fofo ai faapita uli to le fo tulanga le na ai o se moli maule na le ale sunga ya la mula uru ma o tala no anga ya ana nafi e vola sa e pe ya fo yo na to tel mai fo ya nai tasile tama mai ya na malanga mai ai tua mi ngai o na alo e mana o a fo ile feiro mai ya ta ule fe ya tu tala fo wale ale a fo ile ale por kalame o le moto vi inga sa ufa ya fo ya ile tama ya o le lango mai fo ia ele ngata ole tau mo feina ia ale tato por kalame ia ai ole whaafetai le whaonga ina o le awa noa. Ia mwhai ona whaafonga mai. Ia matapo tapo i mai. Ia wa o le toi ina. Ia ua uwa ai wa matua si toi ina. A ua uwhiwa tilo na i le. Ua uwhiwa na e a po i tilo. Vo i le aso. I le aso parreili. Le aso parreili. Le aso tona i le ana. Na o le fetau i le lopo o tele un po mea se le o ma le ma lo si tamari ai fa no longo pe la be lungo tato por kala me po uma o lana fa matalanga o lana por kala mea le mo o le moto vi inga i po sa ia o le maliu fo mai ia ile aso to lua o le aso lulu ma le aso tofi ia sa momoni a po ia ile fa aptai si tama fo i matua ia ele ngata fo i leona i ona lo sala to malanga mai ia ile fo ia so ia fo i tulanga tele tangata sam paiona tala no ia ilo fionga tole fo ile i malanga le na no malanga mai ia ina tangata ia sa mato no fa tai fo masi faltua ia lesa o mai ngai nel pone ia fo ia fo il fala potongo le supporters ale amal pone ia sa tal no fo ia ma tulanga laval na ia o lo avea pele moto vinga ia mo lato e fa tua ina ia ma mauai fo ila to so tanga ia matala mai sa monei ia e pe ona fai pe ai lungo ole fo il tanto por kilometro le fo over ila wa tanga ai mal tilo ai te le mate ngo fior maftanga ile pono polen sa ta ua ele to fai ala le pule ina ua mai nei la ile se ino le lulu ia sa fai lo le maftanga po ile ale sunga ile tai ile sunga ya tu le pa ia male sui tai ia le fionga ya pontoe ia o le tofa ia le pule ia ma nai sui o anga fa upu fai le SRPP sui fai pule ia fa pena fo ia le sui fo sa ia pena fo mo fo ile ava no na po ia tal no fo ma le sungo fo ia tolofua i vale le ko mo ia sa mo fo ile ava no fe lo ia fo ile aso ile po na po and e pena no fe tu o le meta ala vo le mafuta ma nei le maftanga tonu e se temi fo to tu va tu ia le ia ma wudunga lo tato tunu le ngata no sila fa pena fo i au se talia ia ISS o au se talia ola ama tu fo se tala fia ia ma se tala lele ia e tu sai fo i le maftanga pu lava ia le na ia nei awa o isi e malanga mai le se ino le lulu ia oisi ia na malanga mo le fono le kalesia le fontele le kalesia o le efakasa ia le o lo usu ia ile apo ile vai aso nei ona ile fai ese fono tele ile masina o me pe ona masania i tau sanga te tasia o le tulanga le na o le tilo ia le fatamala fo ia le sunga fo ile fai lo tusi ia la ile pule le tulanga fo ile le
ole au mai vo ile ole tama fitanga la to e matango fie le aso leana fa manatu fo ile aso se kuru ma le lima ia me se fo ta penanga le aso ana na pi ile tanto lulu le la no fa longo mo va ia tu ia ole to lua ia fo ia vai na fo ile ole to lua ia le ulango le mo to vinga ia sa fa manuina ia pepaludu sa fa manuina ia pepaludu pe ona to la wina ile fo il pono po ile tu langa la vai i la wava ai wanga matal tal normale sunga ya tu ile pa ile kai no se ia lulu i o pe o langa itia umalenga fai ai ese la le mana i ole wa mele sai ia na po e ono fai numero ono fai numero fo ile te tauna e malo ai ia ai lua me vo ie vilipinko sai ai tato te se e atuna i le tato pinko tato lulu o te fia talanoa atu i lau saunoanga pe o na lua talanoa i ma namu lau ulu. Ia o mātou foi i nei sini. E lea ia ni vevesi o tupu ai. Pa wale mea tate iloa ai. Ia o le lango le fast. A tilo mai ata ita na ano leo na napura. Ai tate iloa le leia o le lango le HRPP. A tilo mai ata ita na tau mawhai ale ia o mai se wha malo. Tūlanga nā le iai mātou ia i nei sini. Ai le eise ni bevesi. A wafo i la atanoa. E le tutusa ia pālangi ma Samoa. Samoa a whai le misangei. Whakua au mai i le si mā Singapore le si kausanga no kakusi zamangia. Au ingei. E fia fusu se tangata. Ia ele i uma fusu anga la wakule o le wavili e isi tangata. O le mea nane nae ele ai ni mea tūlanga wha fia mālosi e whai ei nei. Ia ngā wakule o le fusu anga wha pēr nona ia lea. Ia langa lai o whai kala o fast. Ia pēr lai o whai kala o HRPP. E sau le HRPP e whawhanga lo a inga ma le fast e whai lo a inga. Whai le a inga o tangata ia. Ai lango i le mea manui ai Samoa ata noa. E le aina ni mea whapena pe ona sau noa na mlau ulu ia i nei o tupu i nei sili. Paulawa la mea ia tupu. Ia na o mo meo fetustusia inga i lunga o api o fōringa. O lea lana maua i fo ila le tusia le si fo i tina lea na o whaasalalawina i le si aso. Ua whamaua ila le tusia le tina tusa o tole a fua ea luanga ia i le whaitionga. Ai oso i foi maltina nai no foi Liverpool fai lang fa matalanga i le ko lua mai ma le king fa sala laule le ai ngu e po ai e baba ai e le meu ke ko e mau ai le shopping center alu e le shopping tu fu lang fa pena e tau le koloni le ana na o fai e le tina ai o tina o ke kinga inga ke alu le shopping center ba ai ya o ke le ka ape o oe e fia mana o ia te au. Sau, na tau le ia i o lo tu atusi. Sau o ai lo tu atusi pe ai se me te mana o ai. Ai ale mawhai o na e su mai. Ia, vili mai ta watu ma le numero lo telefoni. Vili mai ia ma i le numero lea. O te alu atu le mea nai te alala i. Whai le mea nai te loto ia. E o mai le taimi nei atanoa. E le i wala au mai lava le tinalea. O le mea la nā te whātua i atanoa. Nā o mō mea o vāle ai o e whaitūlanga nā whapena i nei i atunu nei o pālangi. Pau le mea alu o e to anga i whanga leilau tā mama. Whai le leilo a inga mwha maupopo leilau whanau. Ma tau se Samoa le mea nā leina o mai. A whai fo o mali liu mātua ia whailoa oe i nei. Nā resi mea e ke vevesi ai fua ma whaaru fua le savidi ma le leanga le ea. E pau le mea, a whai te sira fia e manuia Samoa, i le whai ngā mālolo o tūlai mai nei, ea lango. Ai a whai te sira fia e mālolo, e manuia le whai ngā Samoa, i le whai ngā mālolo, hei te apipi, lango. Ai a wolpe vesi fua le si. Ia wailanga i whioa i fo i lima ngok, fo i leo ngi lima pai languku.
I o tūlanga nā lau whionga le ata noa te sa. Ia ai whaawau lau saunoanga i te atou lulu mana. Ia lau saunoanga. Ia mahaloa nu. Kau whamamala mai no fo i o le vaenga le mo ia wai ia fo i. E pea no whai atu. Ia sa mātou tala noa lava ma nā mula uru. E pea loa no whamai. O isi vaenga te vai e tō whapoto mai le aulang moanga. Whapoko mai le aulang mu. I tūlanga whapena. Haule mawai se fe sota inga ale tanto o tunu le wa sau no tonu la vai anu ule le nei fa se le tulanga foi lele ilo ma a foi manual a foi manuia sa mo le fas pe manuia foi sa mo le sa pipi tão tanto o mai foi lango ma ave lunga ma tulanga va pena e alanga mo wai ole ka ke kilo a foi lele ka ke fa longo foi i o tanto ta i mala to saunga e sa wala ke mi sa wa ma kwale wa matua le fitauia kwa o le fitauia ia fa mtalanga e a fo ia fai ia fo ia wa ia mala unga ngale fai e penka ke la ngo kali e o ia fo nei a be sa te manatua fo ile e ta wa on sau noa i le mea sao ma le mea moni e te tau ona tala noa i le whaaloalo e masani aile le a fo i le tātou o tino o tātou na tātou whiola mai le i mua meo mātua fo i ma le ua kau o le ua kau whiororongi mātua kau whiororongi mākua o asole ia e kurile e turile e kuri so se mea e kaungi e kuri lo maka ika vo ile le pewa maka e hard ko strict to matua sai ai fa fetai fo ia la tona o le la fai no fa tonu mai le so i fuanga le wa o tato wona ai wa le la wa tato vai swinga le wa ile ora e matauti ale mea wa foi le wo ne ia foi le so fuanga le wo ia ole tanto tunu wa le ustai te mai ki ola to matua e le ko ke foi ka mi ki ai ola to matua e tu langa fa penale ta te popoleta ia wa ia wa foi ia ko manga ku ia i o matua so se le la avo ile so le ale va ver ka mo e o fa ka simule ma avo ile le umule sa e tu langa fa pena vo ile le vo ka ke manga koia ka ika le na sa uno tonu ai no le nei temi ai io e fa wo fo ina le tanto tala no anga fo ile son mo le po la via na po ia o fo umalo ale o umalo o mo fo ia tulanga fo ile le o fa lo longa ia sa fai ia nga tailea le ia o alu le o le tamostanga ia pe o tamostanga ia no le o fo io tamitia o ngai mo moi lo ke fa lo ngo ku i se fa ka ape ngi le lua le sipa ki ke nga sa fo ina po ka ape ngi le lua le pe na o la fa wa sa no me tonu ana na atai vo le mate le va na le la o manela vo ya tametiaunga ya en no fo mai dola le o fai pini la o fai se tau lua la o ma fa po va tu se la fo na il moto sa movi ngale tu ya na wa fai o to etapa ifo e vole ya i le su ya tato la lafto ai mana tu ifo nei ele hero o tata no le su il moto sa movi ngale tu ya na wa ata no fa ata no awone e to ifo ya se to ifo de silulu wa e fai lo fam snonga petesa o le fa mai to le fo no ngale na e sa ma matou lafo ia ma fa tu fa na me to te le ma inga ta no yo ko le ma ia la vole su yo le moto sa movi no le tu
Ya le na o le tala fia na mo au ni ko foi petesa. Si ko ya no voi si fai. E fa mo singo ki le hero after for e. Io voi lo foi to le po a. Ya vai foi fa como pão mai lilo. E casi ela é bom. Ya me silo le nga. Ya mo fa to fa lo mo. Sa o ya ata no. Ka lo fai makia. Yo, ia matonia se furu valu ia fai pule na ve mata te siri male hero no mo vinga ia mo kwa ke le ala show vai ngo te foi mo. Pa se kai de ta mai ata tanoa. Ia na te fai me siri mai siri ia au ne toi foi. La ngale mo mo tau vai. Au ne toi foi ta toi foi ata fai si du ne chapipi. Ole mea foi e sili na o folo fionga la tatano. O malele ya ona ta watu ya o atanoa o le suina o mot sa movi ingole atu. Ya la o mo anga kilo ida umuri vai papa e vo ye mana fo nga. Ngalo ba ngalo atano te sa ole fakas. Ele ye se me fina ava misia le vano. Ya fu ro ne kile a waide. Waide e vala dia o te no foi e te no foi le vanga muni. Ya le o fai mai nei ya le pule tia. Telefone. Le mato te fata ni po le ase te me vai la fo moto sa movingo le tua. A te lo atano sa ku fa o la fo i sa o ka mo fai o ku fa nga ku pe il ma ko ka po inga sa fai. Ya pa wal le mato hero ya tau na ang neto yo petesa tatano e fa ku o no fa mstigonga o le fa mai ko le fo no le nga mai makola ya al wale le atano o le sia fina le fa taia le fio te sidi te dio no na to fa ina ya na sa no mato ina fina le ia mo man malo le moto sa mo vi ngole tua ia ile lulu ia le utato malam lama lava e lava na le fa tawa mai e fina le lungo tato ma otal tato lulu amato te lo pa anga tato le tio i fafo ia ole moto sa mo lava ia te lo lava le mo e New Zealand le tunanga mua ia le moto sa mo na wa pa anga mai e fina le lungo tato pokalame fa pe na fo tunanga lua mo fo e New Zealand ia tua fo ia tu no le sa mo ia toi foi mai nei a tato ni Australia i sini Australia ia le moto sa movi inga le tua ia te mama tina le mesi di no fafta ia e se le lato tau tua fa maoni le moto sa movi inga le tua i lato lava ia se mai foi le situ langa ia mo e kunselangi le si malo pe fu a fe pe di mafe ia mo e me pone le si foi malo il moto sa movi inga le tua toi mo foi nei foi sin nei disi ya feta la o le mena fei no famutalanga no ngo vinga pe la fai tau te pena le fa la vai a malo a tato sa bo pe tolu foi a ve uma la vai ma to wi fa fo wa ma to uma ia tasian ma to unga ma to le maoto sa bo vi ngo le tua le la te mo le fa tai tele le tua le wa mo le tato au tau Bauan au tau wa le moto sa movi inga le tua ia o le nasa ta mawhai lava ia matua fusia le mamado le tunu tato o tato tau ma nganga leanga ia le na wa ia wan au tau lai whanau no le fulai si minsta ia ngau laha kou lava ngau laha kou wala ko au kau ia wa isi la ko au kau leinge ia e mon ia na le ka ape soro ngal pauan me le ia o le si tangata le ia nei o le toi fia no fala ia la tua inga mai o le fast wa be le toi manatu fuina le i na ia inga wa te ia la ia le o fa nga mo me o le fast mo le HPP e alo ai a ka mai fa ra na inga mai o lo ke HPP po lo ke fast mo me excuse mo tangata e le la o ka dia mangi le o mala malama le dei ia o ne na mo mai le poti petesa mata atu ya an me muli atanoa au ne to yo petesa temi nei na te fai nga le fonga tu dunga le ia la to na fu anu ro ma oi yo I want to all high profile all low life na sa mo e ma ti no la mai e o mai disi fai
Whainga nuru. Ia ngai koe aru whena areanga mai ia fwoi. Koe aru whai marako rafu. Ia wane nei. Au te noa ia finale i mta upu finale. Ia te noa ia umane ia fwoi lea tato tata noa. Ai whaina i si whaina tāpu sa ta fia tata noa tuai lau whionga te sa ia le uma whai aso le ali. O te awa whoi le mamaru le au whafonga ia awa whoi le lato whi tāpua i mai tātu pokalami o nisi lava wa le la vā sa oni mō ngā renga whatantani e si tāpu nia alo ia tātu pokalami e leo le nganga maulunga ia tu nisi tātou tala e whaina sonua. Ai la tu neva noa pe whaina fonga mai eo tātou telefon ia ona taape fole fo monsina te loto tele nisi o fataltali e mana ta e o malo pokalame fta o SML TV mal falo lava ia ole leia tole po ia la tato la faiole ia la tato anga ilo ia wa po ile awina tu tato telefon ia mo le nei fo I vaenga o le fiafi o tato telefon o le ile nei po I tula o le fiafia wina tula ia I whaalolonga ia ale company ale Native Events Harwich ma le Town Area Services o Vautele Masale Ufi ile sana le complex numero le telefoni lua whaalalu fitu lua whaalalu fitu wha o le fitu ono valu o valu wha o le emaili hjwhaolotoi@gmail.com pulea ia le company le nei le Native Events and Harwich on the Town Area Services le sunga ya tu le epa ma le whalitua ya Catherine whaolotoi ia whapena foi o na awinatu ia le whakatai foi ia le sunga ya Mitty Edwards ia ma le aulango malawa a le Blue Hearts I melepone I au se tālia. Ia o lo manuia fo ia le sunga ia Mitty Edwards, ia I le nei fo teimi, ia o iai I Samoa ai o telefou o le nei fiafi. Ua whaatau a fia nei le whongwhetalai o le pālemene, pāli I o te eo ma se pao, se pono tanga whaapitoa le komiti whapālemene o ngā iuinga tau o loa le pālemene tango fia le whaai unga lea komiti le ana whaamalo lo le tu mawai le sunga tu le epa ma le tofa ia le ala I le pule na ave tu le epa ma le ala I le pule le komiti ma le pālemene o no lea whaai unga I le asotolu se fudu au kusorua whenua ma soro iai le whaamasinonga ia lea whaai unga I le whaai unga le whaamasinonga lea na solo iai le whaamalolo le tu mawina o tu le epa ma le I le pule ma whaapea ai le I mae le leisu ngā le komiti o a mio tau anoa ua tu mai I le pālemene ma whai ai loa le whaai unga le I whaia sana whaai unga I se whaasalanga o le tue vala wina lai le fonga petalai o le komiti o na ele I mautu sana whaasalanga mo tu le epa ma le I le pule sa no le fonga petalai o le a mawai le a noa mo tu le epa ma le I le pule whaali ai mai so la ua whinangalo po se manatu pe tali whaitau foi mo dianga ale sui pāle mia na fesilingia telefoni si o le au whawafonga le tio kou whamo na sauno ai le uta ti pasa leo ti whaalua se pāngota sauno tu fesililoto o le mea lea maua le tūla fono whai wha tope i le whaai unga a le pālemene ai le I sautu I le epa o lea la ua iloai matua whaalupale tele le whaai unga whai aloa le sala tu le epa malala I le pule ai le I te silingia ina mua I sela whamatalanga sauno foi ia maua I tipasa mao whalawa I le whai o le pasalanga ai le maua se ava noa tu le epa malala I le pule tali ai tua inga atuanga na ia whaau popofoi ua mahe au na tuli I whaasalango tu le epa malala I le pule o lea foi o le ato e pisirinia foi ma sue
ia le mata upu ua whanauiloina mai le ke fono le komiti suesue o whai ngā pānota tu uru a whatasanga ia ti tau le alo o le rātou ripoti lea na rātou tū whātasia mo le awinatu le pāremene ua toi ti lava mai o le ripoti o te na sao noa tu o le ao te lenga lea o finangalo le atunu sa rātou wa sia ma whātala noa o na tū whātasia i lea o ina tau o finangalo uma o le atunu na ia tau o foi sa rātou wa sia le tele o fio ango i tū malo whāpalota ka i tasi i polu sa wai manono ma apolima e le natala i na whātala noa le manulau tele o le atunu ai sa whapena foi o na rātou taliaina le tele o finangalo tu iskusia na mo foi ma le avanoa i ka tau tangata ni o roa lala ma papa au i tunu i tampo au mai ai foi manila tau finangalo ka ni foi tu e foi mai finangalo le tunu o roa lala mo papa au i tampo o lo mana nao e te tana tu le avanoa e palo tamai ai la tau mai kafo ma ia tau o na sa ilia a wara ese e mawhai ai o na whaatino iele atulanga mai mana tu foi o tātou tangata awa o loo i e pēr le avanoa e palotai i Samoa i whaatino la a wara o loo mo mia o le maranga mai loa i Samoa e whaatino ai la lantou pānota i le whainga pānota tele a Samoa a finangalo e avea o se sui whaatu e te tau o na whaatino le aia inga e te tau o na e nofo mau i Samoa mo le tolu tausanga sa so o na e anga waa i loa lea o se sui whaatu o le pālota o le isi foi tūlanga i le tū lea i lalo o le tausanga pālota lea o lo lua sultasi le teiminei le mtua le tau na tu le avanoa e whaititia i le lusu tasi tausanga lea na to ama whai o na pānota ma se i tu mai foi whaalata lata le aso whainga pānota i le aso e atoa iai le tausanga o na anga waalo lea o lea i tu ua whaamara malama e whapea a tolo lusu tasi tausanga ia se tema lua whelua pe tasi pe lua masina muri mai ai o lono winga pato ama whai lapa ona e pānota ia se tema o le tausanga e lua whelua fitu e tele lava tūlanga e te tau o na sia mua ai le i wha tinoina se pānota le pānemene e pāsi ai se tūla whanafou i suinga e te tau o na whaia i whainga pānota. O le amatango le vai aso na te ana malanga mai ai sui o le malo a Amerika Samoa e wheilo i ai matala noa ma sui o le mutanga danga o pisinisi a manuia ma ala manuia maleipa e whaatara no ai ni awala e ta ina tuai finangalo o tangata mai Samoa nei e malanga tuai mwhainga luenga i Amerika Samoa ma mai a i ele teimi na whaatulanga e no nofo ai mwhainga luenga i Amerika Samoa o na toi fo i mai lea i Samoa nei o le fuafuanga pe ona whaalia e minister le matanga luenga o pisinisi a la muia maleipa le atinu ue mwhong e pei lava o ngā luenga whaawai teimi o lo malanga tuai o tātou tangata ini sila ma au se tālia sao noa le atinu ue le se senga o le polkalame le mo New Zealand ma au se tālia ma Amerika Samoa mua e tau lava i tangata le ato fia ia ngā luenga o na iai so na aina i tutuila e wha mautu iai lua a maua sau ngā luenga i tutuila e le ai se temi whaatapula e te nofo ai a Amerika Samoa ma e mai le pitasi le tausanga i le sepulu tausanga e te konkarate ai o le isi foi tutuunga e pe ona sau noa le tino o wharia e tutuila e te tala i tausanga atoa se i vāanga nā ia so māroro mā sani o le tausanga ma uisi e fia foi mai ia so māroro mai i o nā tau ainga ona mawhai lea ona malanga mai
le isi e fai foi ona ave ia lo faletua po lo tolua malau whanau e te minei e iwa se lau mo na tupu tangata whainga ruenga o maea o na tālo sanga ai fitu se lau o whaamaania ma o lo whaanga sorotea o na talia tangata mai Samoa nei o ne iawa noa whainga ruenga. Whamania mai le minister le leo mwhalipui le whau Harry Schuster e le whaatatia e seina se tasi o manuloki na whina wai e le pālota tele o le lua lua tasi o le whaatuina leo se ofisa suesuina ma mōdia i lātou te whaia a wala whaala tua ma pio pio i le atunu o le a whawaina lava le nei ofisa a wai le ngata o se tasi o manuloki tā ua o le vanga whaapawhai le pās ma le tono a e mwhaiai o le whaititia ma soloia ia whainga whaapenei ia abe e sei le tele o whainga whaapio pio i le atunu Saunoa ia whauale i ui na lata i li lua se puna maasina taru ana tūla i mai i le fast ai o le whawaina o le ni ofisa e le whaingo pie ma e matua i augi li uma whaenga i e sao ai ma uli le wha moe mo le nei whaenga tā ua i le atunu ua wao ma i whapea mai ai o le amatanga o le ofisa o le a whawaina lea o se ofisa whapea e le matanga alwanga o le leo mwhane pui sa solo atua i lava i le ofisa au tu saunosa au pupo foi ia whawalo e maa sani ana whapea tangata a tā ua i le whaine pio o lona winga o matanga alwanga le wharaputonga le malo ai o le ao o lava i pisilisi tu maonti mwhaanga putonga matangata teito tasi e su eina elene ofisa tana whaai u whaamania mai e te mai te pule o ofisa waalele o le New Zealand i Samoa nei Darren Gatt o le ACT i lunga le au whainga o whainga malanga le New Zealand anga i mai pia a mata atu i le se tau tasi o ki topa o le tausanga nei o le asitanga le New Zealand o na whainga malanga o mafua i le tele tangata e whainga malanga i lea piliota ki piliota pisi lea o le anga i atu ia i le larangi ai nei se o i nei i le Pasifika i te minei e tele tangata o lo fia siasi ia ina i atu noa mao i le vaitau o le kiwisimasi ma le tausanga fau wana tamai ai le o moa nia panoa e o ai e malanga ai whainga malanga ai mesa foi o le siti ai o pasese Saunoa Gatt i le teiminei na o vane le laiti o lo tau reina pasese ai o le anga i loa ale e New Zealand i vane le la popoa pe a mata loa o na whaau popoina malanga i masina teitasi o le asutol sutasi o ke topa o le asiti ai loa malanga ale e New Zealand e fitu ia malanga i le vai aso o na e talana ua tu whātasia ua fo i le whāronga konga mai i le nei tu la o le hiahi whāso i fuaia. Mano, le saunoa i la ofionga le ata noa te sā ia ua staringa i fia whaafulongo ia ao e saunoa ia ua fo i le moli mai o tala fo i mo tupu le atupu tau tupu mai se tātou atunu malo whai o le whaiva malo le tautu atunu ia ina ianga le atua ma wapea lo soifua malo loina ia awa le tautu ino le mamalu a Samoa i tātou talafou ai atanoa ma neia ia o le talafou le tātou te whaai uai mo nei taimi ia o isi ma neia umata talafou ia awala ngona fo ia le vai lātou ai tatono le asolua i wha umai fo inisi tātou tana ai atanoa i le tūlanga lava lea i le saunoanga a le fofonga fetalai lena e saunoa mai ai whaafonga mai fo i le fionga tapa au whaasina o le ana o whaamo i atu i lau saunoanga alanga i te le langona mai o e whaapia sa saunoa i le fofonga fetalai e le i whaia sana whaai unga i le tūlanga i le taitai sili whaapea fo i le ala i le pule o nau manatu le mana e fo i la saunoanga tangata lena e tamali i lena e saunoa mai ai
o le mea le ua maua ona o le faatopetope o le faiga o le faaiʻuga a o lea e leʻi sao e le o lala le afioga i le taʻitaʻi o le vaega faaupufai a le itaʻapipito le afoa ia faafetai lava mo le avanoa nu o le mea monia tatanoa toe lava o fao e tuituʻi i lona pusaoki o le fogafekalai i le tuʻurole i lalo o le mea monia ioe o le fogafetalai sili a lea ona faavalevalea tanoa o fea ni fogafetalai ua faamasinoga a lea lava e fai lava i le tala faasolopito ai o fogafetalai uae o fogafetalai lea motoʻau talitonuiga lava o motoā faavalevalea o le kako fogafetalai leia ia o lea lava lea lava koe saunoa mai faapea mai o lea loguiga koe ao fia fao koekue le e leʻi pusaokia faia sana e fia kasi lua kolu fa lima ongo fiku e lei pe o fa e lengo mo skulu finga ko so lo mo fa ia mo ko skulu nga ia e o le ai mana mana le tangata uma e mana mana tu la fono o le foi nas manino non sa no anga tono le parlamento tal vai o le finangalo il mota o le finangalo il parlamento ma to le na fa ia tu ia finale ia ia finale fontoe lo fiong on fong talai on mena lena vese malaudi lo fiong on fong talai sa no mai wa foi o ia pura mota ala tala fong talai le ai o te langoina o le mota langoina le parlamento o le fina ngalo le parlamento ia ro to fa no no to sui mena le ta mai ai ko sa longo foi mo ku ilongo pusoki o le mo ko ingo fa no longo ku ni ko nga fong talai te tandoa ma o ke ni fia kana mo fo ni po si o le solua yoi o te lo fa ya o lo tale valu yoi o te manatu o le mo ka fa valea le fo fikalai ia o le mo mana fai le na mangi ngwa sa ngwa ko le parlamento o le parlamento e pule o le parlamento e pule ale na fa tu fo toi e fa mai le ai o te fai le me le fa me parlamento ia na o vatu ma le tali ia e fa inga parlamento fa me lo ia oi e ka le anga si me ali nang ka ka nang e no mari tali fa inga parlamento o parlamento oi o parlamento el fon fikalai son o ia o pule we fa inga ana fa me e fa sanga me la ka ko fa valea tu no ta no fa malu tu na te lo tanta to malu ia iwa tau no ai ia ne te akono a tatanoa ia te akono a lea le kalesia lea ia e le ai ni tali tatalo e fai ai le kalesia a ke akono lea ia e masani atu i lesi fo ia kalesia e masani me ta o le tali tatalo ia o la na sauto ia ina e a fo o lona tofi le asolea alu lo fe a fai ilana te akono sau nofo yo au tafa pa ai o ke ofa atuina ia le o te avatuina o puti te fai ngā nuengai pe a fai te nofo file mo awani e to i pisa taimi e tatalo ai to ina ia fai mai lo leo te akono wali lei ia kan tatalo kilo ia e nunga te akono ki kilo aku fai au fa la put ia koe mo ingi han tatalo e nunga ki a kongo ia ki kilo aku fe au fa la pot ele msin ka mo fe au ngai mo inge fa karika ia wale mafai ati a kono fia fa leo le ngana fo ile tari le tatalo to ina o ke ia le kale si el fa pe ki ako put no put just praise the Lord ale kulanga la le wo ye ngel fa kalai ki nga fa la ma el fa masingonga e se au fa i unga e le fa va e au fa i unga e sori kula fo ala e ma pungia ata noa ava tule ama noa e te fa so i fu mai fo le malo le tunu ia tato tau ma vai ai mo nei po ia fa stai no ia fa te foi mo ne ava no ile ni foi vai ngore se fiu mo foi stato so te inga ia ai mo le te nei ia la mato fa mataranga ni foi vai ngore se fi fa stai lo to fa fo mai mo foi le no tato fa so ai foi nei kai ai ale
I le nei tu lao le se ale i tātou po kalam. Ia mi ele ni. I la tō lo whaponga mai. Ia i so se tapa o le nei larangi. Ia sa mo nei a me se po i o atunu o mamau. Ia o mo ia tu le wha malo ma le whaaftai o tātou mātua. Le loa le tātou atunu. Ia ma i la tō lo i lungo penga te whailangi. Le Facebook, le apio pōlinga ma le YouTube. Ia whawhetei tele lava ia mo le tātou mātanga i le ni fo i tūla o le tiafi. Ia mo le ni fo i pō ia whapenao na lopangia le tua mālo longa o le ni tiafi. Le lausu i whiau mga luenga i le aso a tāiao. Ia mi se fo i le whaangaso longa o le ni vai aso. Ia la whapeo na tātou peiro i pēr aso lua. Aso lulu ma le aso tofi, ia ma le a fiafi fo ia le aso sā i le vai aso o lo mua. Ia whaafutei tele atu lava i le fo i vai no le fiafi, se upu o le tau tamali i mai a te nei i Samoa, ia a lako inu le a ngā ai ia whaamanu mai le tua, i fuafuanga uma le tātou atunu, e le ngata o le nei vai aso, ia ai whapela fo i ia tātou whanau ia onga, ia alo pangia le tua le ai o le mo sa mo le vai o sa mo ia le wa matari va ia so mo pe nga malo le tuanga o a onga ia ona nga ia tu le i le kwata lona fa ia e ma tu lo ma onga le ni tu sanga al pana wa ko mai pe le tua ia pu le tele ia e whapenao na pui malu le soi ua o le tātou tino ia ai mise poi i o tātou mātua o le loa ia male au vaenga o ngā ia alofa mai le tua i le nei poto le poa ma aina uma mai ia alofa ngia po i le tua ia whainga malolonga o le nei po ia malala usu po i whia mga benga i le asoa tāiao ai tātou whenua i iu tāiao o le aso lua o le vai aso nei ia i le tātou po kalame le Malaysia mai Samoa te ama au se tālia manu te leina le nei e fiafi ai whasoi fuia. Ia, whapena fo i lau fionga le ata noa te sā manuia fo i whai ngā malolongo le nei e fiafi nei po tātou toi whailoa i le vaia e le asolua pe apule alofa le atua e momoli i ailo so i fua maso mātou wola o lo whātou whāwha so i fua te fo i mātou apio fōlinga lau fionga le ata noa te sā whapena fo i mal tātou YouTube ia ai whātou i fua ia mo nei aso. 5 minute ua te ai nei le tu lai valu i sini o stadia telefone. Mana ia telefone le fionga le ata no te sa. E te le la o fia tatano te vai atu le taimi o nanga lewo o mana faila o tala le tano. Ai mana ia telefone tano tato anga i lo la so lua. E me sale mele le fon fitalai. Le o tato lo ne o fon fitalai sili ne fa va valea i fon fitalai o mana va tato palemene. O feni fon fitalai fa mai e atu fon to e fa mai e fa fina ngalo o palemene. O fina ngalo le palemene tu o fon fitalai. Ale wa batu le unga fa misnonga. Alo fa mai e fa se fina ngalo fon fitalai. Ya afo ile. Le ta mai pe le anga le o le fon fitalai. Avo ile no fa ya tutele fo. Ia langa o fon fitalai ko fi sa singa. O le pita sili na fa ingata. Ya kala si o fa longo mai ai i mana malama. Alo vai fo mai por le longo ma fo. O le mo man sa no ma de tu. O sa no mai lima fo tanga ta a finale ai o. O le ki ngalo loko na ki ngalo loko fa valvadea. O le sa no ma le mai lava. I no fe atu fo to. A fe mai. Ya o le fai fina ngalo o parlament ele fai ia semana tu fina ngalo o parlament fai ale la o saule unga e to foi mai tonu to ina male pule alo fai mai langa de fe so fina ngalo o ana o se fonga fetala ina to fi mai le atuama fina ngalo ia le malo le atunu se manuele le ia na fai unga al fa la velave o le fonga fetala ina to silima ia sa sina o le ala alta to me le amfai no ngo vinga la wa le ku ge kusala vinga asu o ke e ana ma kame o ke le fai ko se kala fa pena ke le me o le fonga fetala sa to fi sa sina ia o pale mia foi o pale mia sa to fi sa sina o le ala le me o le afum fai le mamalo le atunu o le ele I fa manuia ia ile mamalo le atunu me se foi ia to finga mai le atu atatano
alo atanoa wa mo. Telefon. Atanoa. Koe ala atanoa koe ala mo. Kare sia ia ele ia me se fo ile le fontanga le ale komiti le ia fo ipulea ia o Yesu esu ina ia fo amio tau pulea i tono palimini ia tala sia ia ele o taita ia fo ese mangi le mua wala uti e mua wala uni mana vanga ia faia me fina da e mua wa tsu e mena e wa fo ina nga matau le fo o le fainga malo le tu lai mai nei o mea se wa ave ma mea moshi o inga po ala mea leanga ma sori fa vai sori tu la fono fa mai ala tu lai sao ai ka kua kuloa ia tangata fa maoni ele se tu la fono wala to solia dato te le peina fo fa vai e fa mai ave kaloka ole mena ia oni mea fine fa fiufi devo tato lo ne tu penalo su enga fa ngamaro la se sengo na be ma tu pe walu su enga fa ngamaro tarwa e fa tali a telefo vai o tu pai vai linga ta vita so ngatango e po kango kango ia lo surulo uru fa de wila la le o lo mai le kau kala mai ia kia ia surulo uru fa le wila ole mena le fete lo tala ia na ngala lu suru de uru a te tolo na fa tala ko i pela lu suru se te pela fa tala ole mena tu portato fu fa tala mo uma na sa no mai de fon le fono uso le tu no e no fe tu fonto e o faila na fa maro longa fune e tu sa foi matulanga sa fa longo ai ma ia na te fa mangalo te ate la to o le fa mai no le ia le no vesil bede o le fina ngalo al parlamento o le fina ngalo al parlamento o le fina ngalo na mai o ia no sa no ai upu ia longo vinga la alo sa le fa unha fa misnonga ale fu to yo so mai fa mai le fa so na fina ngalo mena te fa to fa balea e de mala mai na mafau e te tau no le o man va mai al parlamento ona e mo fisaka e le fa so manatu mena na te fa to pe o so sia ia nga o so fo imare iku ia ku pa ide wa ave fa su fa de wida ia kalifica ngo na kanga e me mo tem ia te no inu ala ia fa pe fo ima o panga mali ko fo ima lo uru por fa le wila ma ave uma malo ainga ia nga ia nga ko ke maua pe ako le ma fa ma pokrame mo Samoa vi ingo le atua ia le para la que ko venga da fa pokrame au ke le kai ang o ke ia ke fa ko fu al por fa le wila kulo sa mo ma fa me fa ma venga le o la fa wa fero no foi ko pu pe au so fa ma venga e lo ko ke ma venga ia ka wa o ma venga ti li tan ma venga e fa ma venga a vese e me dai no te lo ia le wa se furo te ele tu la valu fa ma lo tu fo ma maro le tu no ia tu langa fo ia tato pokalame ia lava fa pena na fa lava me de di la lang ia tinana fa ma na matu e de pokalame le mo la tu ai o mai lava lungo pokalame ele ia ma se la tu fe au de tato pokalame fa ngole ai ia ta tau tangata ia o mele mo ko na tangata fa pena ia le alu lo va lo me na le mana manama a fa ko tingale loto kasi lava me fai capelo TV ni se me la sa wi fa la e ma e kirkile fo ma malo le tunu yo fo ia le fa lo fa me lunga pokalame e le atu lava ma mai u ni pokalame fa na ku pokalame a fe o ko ia fa pokalame a ka su me ko ngoi fe fo ngane mato mai te na lafi mai tuina ia o sai e le ia te la tua to le fo mai mau se temi e fa no longo mai de e funi nga me tari nga ngol pokalame ne o le maota o Samoa o vi ingo le tua a wala ka ia me fa ki a poro le ni me ki a poro le tono pokalame nei o pokalame nei wa mutua ta pena le e fi nau na me tono le tua e fe ku le o lango me fa sori kula fo ma me sori fa vai e fia o mai lau wa vale mai e fe mai to ali mo pope e le o se fonga fe kalai o fonga fe ai le da se o le fonga ka fe ai ko pala ai ya on mena ye tato fonga le ya langa ingo a finale no o ke ingo se tangata finga le na te fe ni la fonga le fa fonga le maro le tunu ale la wa sa ko sui mai ona fo e matu a te le le fa valea la ia na la wana fa vinanga o tato fonga fitalai
O lea lau ngofo ia ma kui ia mamili ngaki o longa lava pusaoki. Ia tau ia. Ai sea, a lea wo umana fai. A lea vuto e sa vuto fai mai ere fai songa mena nena fai atoi. E ka kaunga step down fonga whakalai. Ere ro polko e inga po ole anga langa mawhau alanga le sa mua kiulti lang longa kali i whala au fo ia e ngole anga ma fau ini lo asko inga po wa kele ke ai la ko fa fika ta no ke ai awal fa mi ku ku ale fa fonga le malu le ku le o manga fonga mai e no manga ku mo e al parlamento le sang ne fa yo ne vocação al parlamento ane ko sauli unga fa mai e de fa so finga ngalo me na le awal ka le anga ka ko ka no fa le ka longa fa ka mari inga fa ka longa e al kala nga wa la makaka ngoma tanu al ponge e malepe a kol ponge pe makaka ngoma tanu mangi ko le solua finale ai nu ia Mano te le fo ia tonu le mua satani nei po. Wa makua mu satani wa mu kaladi le afin. Le malo si o le pepelo e o e lango me pepelo. Ma oe lango e fia fa longo i me pepelo. Me sori kula fongo, me sori fa vai. Inga kau o nga mai ai fo le lunga tato por kalame. O le tato te fa le oina kala pepelo ma sori kula fongo ma kale fa vai. E o puana o por fa sino na fa ia tala le fe meti le samaka le tu fa po e vanga tato po mo dia tu fa ta tele ya tata noa ma la fionga ya me se fole o no vai e ta o ia me le fe meti le samaka yo e le sa mo o atinu pele le loto ma le nganga tato po kalame na mo nei po a le ia fa o maina tato po kalame le o to manatua o le aso sfurma le lima le na fa manatuina ile sponsor ia male aso sa fa manatuina la sol kula fongo la sol kula fongo male au kale pe fa vai ia o le to a matai sta to restala mo e o lo fia restala mai pe ile HRPP ai le mo se amanoa mo taimi to nai ia le fa o mai le restala a sa ilivao ia fa pe fo i malfritua ia prestene limas furtala sa ilivao limas furtala prestene ma waile tino tupe le wa i le tato mot Samoa se lautala fai fulai te le restala ia le mawalo wa manoa e to restala mai ai i le tato mot Samoa ai Samoa lo watunu e pele le loto ma le nganga o tato pokalame na fai fo i wapa o papa se le o inu me se lava ia ta uni aso ia o te whamalulua tu le mamalo le atunu me se fo te pao fatsina fionga ile ia ata noa te sa fai wale tau tamali i sau whaafonga mai Samoa ia e whale le whale o le atua lau fina ngalo e maana ngalo aile o unanga le maot Samoa vi inga o le atua pia le ngona tātou mafuta pia tātou polkalame manuia fai ngā malolongo nei po maua se miti maali ai sale mo e vavale alo fatele mo o tō uma wha soifua ia Samoa mai le maot Samoa vi inga o le atua isini au setaria. Uma
Thank you.